Car Kuoth mi dup buɔ̱m, buɔ̱mdɛ tëë wi̱i̱ ti jal. Jɛn min cam nhial kɛnɛ piny, jɛn ɛ do̱raar. Jɛn ɛ Kuoth mi bök, jɛn ɛ Kuoth mi di̱i̱t, jɛn min cak kua̱r, jɛn ɛ do̱raar. Car Kuoth mi dup buɔ̱m, buɔ̱mdɛ tëë wi̱i̱ ti jal. Jɛn min cam nhial kɛnɛ piny, jɛn ɛ do̱raar. Jɛn ɛ Kuoth mi bök, jɛn ɛ Kuoth mi di̱i̱t, jɛn min cak kua̱r, jɛn ɛ do̱raar. Jɛn tekɛ buɔ̱m, jɛn luɔth kɛ jɛ, Kuoth ɛ di̱i̱t luaŋdɛ. Jɛn tekɛ buɔ̱m, jɛn luɔth kɛ jɛ, Kuoth ɛ di̱i̱t luaŋdɛ. Jɛn tekɛ buɔ̱m, jɛn luɔth kɛ jɛ, Kuoth ɛ di̱i̱t luaŋdɛ. Jɛn tekɛ buɔ̱m, jɛn luɔth kɛ jɛ, Kuoth ɛ di̱i̱t luaŋdɛ. Ɛn tekɛ Kuoth mi bum bum, buɔ̱mdɛ tëë wi̱i̱ ti diaal. Jɛn ɛ cu ma jak piny nhial kɛ luaŋdɛ. Jɛn ɛ Kuoth mi bum, jɛn ɛ Kuoth mi di̱i̱t, jɛn mi cak kua̱r, jɛn ɛ do̱raar. Ɛn tekɛ Kuoth mi bum bum, buɔ̱mdɛ tëë wi̱i̱ ti diaal. Jɛn ɛ cu ma jak piny nhial kɛ luaŋdɛ. Jɛn ɛ Kuoth mi bum, jɛn ɛ Kuoth mi di̱i̱t, jɛn mi cak kua̱r, jɛn ɛ do̱raar. Jɛn tekɛ buɔ̱m, jɛn luɔth kɛ jɛ, Kuoth ɛ di̱i̱t luaŋdɛ. Gɔaa. Ɣän wec gua̱a̱r jɛ nɛy da̱ŋ rɛw te ci ben tɔ. Thank you. Mi tëk ram mi diɔ̱ɔ̱kdun mi te rɛy wanɔ mi ci rɔɔdɛ pal piny. Ɣän welcome. Ɣän dämuɔrun i̱ cuɔl. Cä bäk kɛ ɣöö bä ben ruac in length. Ba kɛ riet kɛɛl kärɔadɛ. Kä kuacɛ direct. Kä nɛy tin kɔn ba direct kä kɛ. Okay. Cä yɛ ner kɛ malɛ. Ɛ ɣän ɛ Merry Christmas. Bi kɔn diaal celebrate very soon. You don't need 2 days, 3. So, ɛ ɣän ɛ Merry Christmas to everybody. Kä pal na bä ɣöö this year dee nɛ lɛ jakä kiɛ dee Kuoth lɛ rial kä bä dee la year mi gɔaa mi bi rɛy dee tekɛ peace. This is my first time a ɣöö bä ben nhial kɛ mɛ bä lat ɛ täämɛ. Kä min bɛ kɛ ɣä nhial tëëkɛ mi cä guiy thi̱n mi ku kɔn affect thi̱n. Kɔn society as a whole. Ɛ ci mɔ nɛy da̱rɛ wä kiɛ ram kɛl kɛ kɔn diaal kɛl. Ɣän let me direct my message to nyiemar da̱rɛ wä. Kärɛ mɛ tuɔɔkä ɣöö ba tuɔɔk ɣöö di wäkä media kɛ ɣöö bä na wä jiö lɛl jɛn. But ca guic ɣöö kuɛ kɔn affect. Ɣän only bä tekɛ 5 minutes. Mi wä ŋuan lo̱ŋ cika 10 ba gä. Ɣän ba kɛ nyiɛ da̱rɛ wä. Yin nya tɛr yɛn ɛ nyapini. Kɛ kuëth inan kuëth kɛ yɛ kä social media. Riet mi dee la̱r yɛ ath dämɔrun. A ŋuɔw ɛn kuëth mɔ from today. Mi nhɔk yɛn. Cä gɔaa kɛ yɛ. Ɛ yɛ la̱r min ci gɔaa kɛ jɛ kɛ yɛ. Täämɛ kɔn ta̱nɛ kɛ politician ni ti la wuni. Kä tëëkɛ män ti la politician ni bä. Some of the top ladies tin kɔn la very strong kä our society kɛ yɛn title. Ma derɛ luäni naath tämɛ dee ciek derɛ a governor kä yɛ. Kä mäni kɔn te kä South Sudan ca yɛ leny kɛn. Mäni kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ca yɛ leny. Ma dee kuany la president run. Ni nya thil pä mi ca kuany la special envoy kän parliament ca yɛ leny. Dee yɛ leny kɛ ŋu? Dɔ̱ŋ dee yɛ ku leny kɛ ɣöö gua̱n ni a kuäär kä run bä bɛ tekɛ ram bia kuäär mi te ni rɛy dhɔaarun. Mi bi̱i̱l in ɣöö nhial bä bia kɛ bi nɔ. Mi wä kuëëth ni yɛn inɔ a bakɛ wä liŋ ni yɛ kuëëth yɛn kɛ kuëëth mi ciek kɛ nɔmɔ. Bɛ kɔn naŋ nikɛ. Ma cia community dan cia destroy. Mi ci Kuoth yɛ moc kɛ talent. Ma lua̱a̱ nyier kɔ̱kiɛn. Ti ŋot kɛ mi te piny. Thiakä bi luäk kɛ kuëëth, biakä luäk kɛ ruac gɔy. Mi kulɛ wä kuëëth ni yɛn, yɛn jany da̱rɛ wä. Jany. Heavyweight. Ti kulɛ nyieny ni kɛn kä community. Kä nuɔɔr tɔɔr nan kulɛ go̱o̱r wä ba ŋi̱eec, ba kulɛ ŋi̱eec ŋa. Ma kuanɛ community dan lɛ destroy inɛ. Cuɛ cu kään ɛ wä cia rɔɔdun dee yɔrä kä bia ruac nyamaar canɛ päl. That's it. I'm not going to judge who is who. From now palɛ jɛ. Rɔ loc thi̱n. Yat rɔ kä kɛ poni. Bia wä lat kamädun. Ɛŋu ci dueerɔ? Nyamaar kä ca mali, nyamaar ca mali. That's it. Problem solved. Problem solved. Run mi wee tekɛ mi ci ben la duŋ community. Ala woo mi ci Nyatɛɛr cɛ riet kui̱ mɛ. Ba wä gam mɛ Nyapini kui̱ mi. Bɛ Nyatɛɛr bɛ support kiɛ bɛ Nyapini bɛ support. Ma ci community dan yɛ wä nhial. Kɔn wuni bä bak wä kɔrun. Gar wec gua̱a̱r, gar wec gar den ɛ cieŋ kɛ kuëëth ni ciaŋ garɛ. Wuni wec gua̱a̱r ciɛ thuɔ̱k. Ɣän cä yɛ bi jac kä cä bi rual ɛlɔ̱ŋ bä. Bä la̱r ni yɛ nɔ tɔɔt ɛmɔ cä la̱r yɛ mɔ ɣöö jiäkɛ cä gɔaa. Ni kä image in kua guic kɔn cakɔ yɛ bi lia̱a̱ ŋa ŋäc kuëth ɛlɔ̱ŋ, ŋa ŋäc kuëth ɛlɔ̱ŋ, no. Cia our society cia terrified. No. Yɛ gɔaa. Gɔrɔ rɔɔdun yɛ nyier. Nyɛ wec gɔaa. Lɔcdun kɔc kärɔ. Tiri kɛn la tuɔk kɛ macakɛl. Ba nɛy ti kɔŋ ba kɛ lɔ no̱o̱ŋ thi̱n, ba nɛy ti kɔŋ nyɔk no̱o̱ŋ thi̱n, and then ba nuɛt, ba nuɛt, ba nuɛt, ba ŋɔaŋ bɛ. Ala woo la da̱a̱ tal rɔɔdɛ ciek kɛ waŋ. Wuni ciɛ jɛn wuni. Mɛn ɛ yec kɔn pal piny. Riɛk Junub ɛmɛ ɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱. Riɛk ɛ kueeth kɛ kɔn ɛ ŋa̱c ɛ luɔtdɛ. Ɛ ni ɛ riɛk ɛmɛ tekä Junub. Ɛ jɛn moc kɔn kɛ riɛk. But bɛ thuɔ̱ɔ̱ bi time ben in which rule of law ba apply. Te na thi̱n. Naath ɛ lärädɛ. Bɛ nɛy ti cɛ naŋ kɛ jiɔam ɛmɔ kɛ naŋ. Bi nɛy tin ci duɔth tekä, bikɛ duɔth tekä. Ba rule of law ba lɔ apply kɛ. Including you. Ɛ government in ci ku tekɛ gua̱a̱th in te mɛ government mi te män rɛydɛ. Ko̱mɛ ci nyin wulɛ dääk wee ɣär nɛmɛ kä ca ilɛ wä riɛc amäth i̱ ciɛk. Ɛlɛ wä lɛl waŋ wula päl piny amäth. Cɛ kuaŋ government in la in the best government. Gar kä nyiɛ maar ma kɔn yɛl kɔn la ɣöö ŋäcnɛ yɛ ɣöö nyamɛ dära number one guɔ mɛnɛ kɛnɛ mɛnɛ kɛnɛ mɛnɛ. Bi bä kuëëni yɛn bia rɔɔdun bi tɛɛr dɔɔn bia tekɛ tɛr. Ɛŋu? Ɛŋu tɛɛr yɛn ɛm? Kä te ram a dhɔɔrɛ. Nyiɛ maar. Ɛŋu tɛɛr yɛn ɛmɔ? Nyatɛr mi ti guɔ ti thi̱n ɔ, ti guɔ ti thi̱n ɔ. Japiini mi ti guɔ ti thi̱n ɔ, ti guɔ ti thi̱n ɔ. Kuth upon your political affiliation. Nyatɛr bä kuth upon your political affiliation. That's it. Mi wiaa wä rom ɛ wä debate yɛn kua debate, kua debate ala wä officially. Which will make sense. Ɛ ci mɔ kueth. Nyiɛ ma yuɔrɔ kueth nyɔk. Mi nhɔk yɛn nɛ. Ɛ jɛn go̱o̱rä dee lar. Ga wec gua̱a̱r i̱ ben ɣän kɛ ɣöö tɛkɛ mi bä bä lat. Nyiri ti̱ti̱ cakɛ dee pal ɣöö kueeth kɛ kɛ jany. Kä nyiɛ kɔn kɛ nyier bum kä naarɛ kɛl. Ta̱a̱ dee jakä nak rɔ̱diɛn. No. Mäni ji̱n bä mi ti kɛ time wër kä social media luekä. No, ɛ kɛ car ɔ nyɔk kui̱. Ɛ thuɔ̱k. And thank you. Ba päl inɔ. Bi thuɔ̱n yɛ diet ɛn bagä. Duŋ ja̱a̱n nɛmɛ lo̱ŋ nɛ yɛ. Cuɔrɛ nɛy guic baŋ ci raan nyuur baŋ te raan kɛ mi lɛlɛ. Mäni mɛ ŋuɔnɛ yɛ wanɛ te ni nɛy kɛ ti la̱tkɛ. Bia kɛ liŋ ni walɛ kɛ ti la̱tkɛ. Ciɛ mi bia rɔ bɛ näk kɛ jɛ. Ɛ bia rɔ kueth kɛ jɛ. No. Cuɔr kamdun moc kɛ tɛɛr. No. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ guic yɛn ɛmɛ ram mi buumɛ ciek. Ni wula lar jɛ dee kɔn li̱w ni ɣän kä ciek. Kɛ ɣöö ciek kɛ ram mi bum. Kä ga̱a̱r rɔm kɛ jɛn cäŋ rual kɛ nhiamdɛ wanɛ mɛ ci lɔcɛ dee mɛ jiääk kä kɔn la gäk rɔ duel. Köör rualkɛ. Otherwise bikɛ jiök wiakä beth ben. Köör rualkɛ. But kä yɛ la nyuur yɛn man dapä, ɛ man dapä. That is why every country shall be heard. Cɛ nɛn ni ɣä luny dat. Ni luny dɔaar. Mi cɛ gat cɛ dee juɛt inɛnɛ mi ci ciek luɔny cɛ nɛn wee a gat i̱ juɛt. Tiɛt i̱ jɛ bɛ la lɛl ɛŋu. La pat ɛn gua̱ndi̱t la wä ni jɛn ɛnɔ. Pälɛ rɔ piny. Wuni yɛn man ni gaan cuɔr rɔɔdun yac. No. Dee ŋuan wä kueŋ kɔn ɣän wuni. Cuɔrɛ nyɔk. A cɛ nyɔk liɛŋ. Gɔaa cɛ gɔaa wec gua̱a̱r ɣän bia tekɛ mal. Bi Kuoth Nhial yɛ yop. Ɣän mi nhɔk yɛn ɛ. Bia nɛ kɔn bia kɛ yɔt kä kɛ phone, bia nyeri bia kɛ yɔt kä kɛ phone, kɛ ca rɔ nyɔk kɛ kuëth nyamar. Kä gaat maar. Ɣän lueenɛ kɛ cɛ gɔaa wäni. Ci wee ci na gak, but la jak na gua̱a̱ gak kä kui̱ni jɛn kä gua̱a̱ malä. Kɛ kɔn mi la cua gak kɔn kɛ 2, 3, 4 days ma diɛn rɔ na din. Ɛn jɛ nɔ. Rɛw dee mɛt diɛn gɔaa ni gak mi ci na nyieny kɛ tetkiɛn. Bɛ cu thuɔ̱pä, ca ji̱ pi̱m kiɛ ka ji̱ pi̱m, ca ji̱ kuer kiɛ ka ji̱ kuer. La cua thukɛ. Gak mi te rɛy tekɛ kui̱ nɔmɔ la tɛɛkɛ buɔ̱ɔ̱t la dup thi̱n. Ni ma cuɔrɛ lɛ loc thi̱n, mi nhɔk yɛn. Ɛn cɛ läŋ kɛ ta tet cuɔrɛ loc kuäthä. Cɛ bi jakä so beautiful. Ba bia nɛy ti ŋuan bia kä entertain kɛ kueth in kueth kɛ yɛ kɛ ɣöö nhɔakɛ kueth tin kɔn in thopi. Kä ba kueth in thop kɛ ram mi dɔ̱diɛn bä ba kä wä nyɔk kɛ nhök ba kä dɔl ala wä wee kɛ kɛ la show. In the end of the day, bikɛ wä luny kä yɛ ba yɛ wä hurt. Okay. Ca yɛ bi liak ɣöö nɛnɛ ji̱n ŋäc kueth ɛlɔ̱ŋ. Ba wä moc kɛ cap, la wa moc kɛ ciök. Nuɔri la wa ŋɔa moc kɛ ciök. Dit yɛ guic, I don't know. Ɛŋa kurɔ depend. I have no clue, but I'm not judging you. Ɛn go̱o̱r ni wä bia päl ni kɛ jiääk de kɛɛl kɛnɛ gɔy de kɛɛl. Okay. Bia päl bia loc täkä dun wɛ. Kä mi la mɔŋ yɛn bä. Ɛn jɛ nɔ. Ɣän palä jɛ nyɛ ma cuɔrɛ lɛ loc cin. Cuɔrɛ lɛ loc kuäthä. Ji̱n Nyabar Jɔk cu loc kuäthä. Ji̱n Nyapin bä, Water cu loc kuäthä. Wɛ a päl. Jɛ nɔ, jɛn dɔŋ dee lar yɛ. Ɣän bia tekɛ mal. Ɛn jɛ nɔ. Brother Lago, Teddy, ɛŋu guri drama. Ma ji̱n gar mi ji̱. Gua̱n nan in wa lat kɛ ni nyin mal la bi bä men jɔw bi na bä yal kɛ wethni. Ɛŋu tuɔk ji̱. Yeah, thank you, Nyalim Lim, thank you. Yeah, so wurɛ ji̱n ciɛ jɛn. Wei jɛ ci dak ma ji̱n. Wei dakä jɛ kä kɔn ni can na wä ni ŋɔrɔ bä kä dakä jɛ can ni jɛ lɛ rescue. Ɛŋu tuɔk ɛ do̱r. Ɛn galam dan jɛ pɛn go̱o̱p ɛ pɛn thi̱n ma ji̱n. La yua wi̱i̱ rɔ no̱ŋ ciot ja̱a̱n ɛ Gäräŋ kɛ whatever. Who killed Samuel Gai Tut in Bilpam? Wa! Ma Samuel Gai Tut, ma kua kiel kɛ conspiracy between, ala conspiracy bä kä jak. Ɛ cäŋ ca lɛ wä nä ram ci wä nä ko, I'm not going to say wä ŋa nä jɛ ma nä jaŋ. Ɛ ŋa nä jɛ ma nä jaŋ. Ma, you know this. You are very familiar with all this history. Ɛ? Ɛ ciɛ dee lɛ thiɛ ŋäc luɔtdɛ. Ɛ? Ɛ jɛn ci kɛn ɛ la ɣöö nɛ lar kɛ ɣöö ci ja̱l cɛ gua̱a̱th ŋic. Ci ja̱ŋ cɛ gua̱a̱th ŋic kä kɔn. Ko jäl kɔn go̱o̱lɛ cär kɔn kɛ dɛy rɛy. Ɛ jɛ la ɣöö ciara mɛ kɛ ciara. Inɛ, inɛ. Ɛ ram mɔ ɣä walia ɛn kä rɔadä, ɛ ram mɔ ɣä walia wä ram mɔ kɛ wädɛ. So ɛ wanɛ mɔ gat gua̱l ɛn ma ɛ lɛt, ɛ lɛt. Gɔaa ni ɣöö bia wä kɛ yuk yuk. Mi yan jal kɛɛl ɛn tɛmɛ kä canɛ rul ɣöö nɛnɛ kɔn ji̱ banɛ mɛ banɛ achieve kɛ 2, 3 years to come. Ma ban strategies ban kä use. Ba rɔɔdan moc kɛ daptɛ mi ca lath piny mi gɔ̱a̱r nɛ kɛ thi̱n ɣöö this is the first step. This is the second step. Slowly by slowly, using chronological order of our thought. Ban kä lath piny kɛl, you know. No, ci nɛ gaja wurɛ yɛ jɛ cu na kuth. La kuth na ji̱. Ɛ mem ɛ la ɣöö täämɛ go̱o̱rɛ ɣöö ba gäk, ɛ la ɣöö go̱o̱r mɔŋ, but kä go̱o̱rɛ ɣöö ba gäk kɛ ɣöö ɣän cä bä kɛ ɣöö bä ben jäny, ɣän bä, I'm very busy. So tɛkɛ nyin kä ti kɔ̱kiɛn bä lat, ɣän go̱o̱rɛ ni ɣöö bä nyɛrɛ bä kɛ bä duɛ. Kä yɛn bä mat ɛ luthdun thi̱n wec gua̱a̱r. Ya, wuni män kɔn ti cuɔnɛ kɛ jakä kueth kɛ rɔ. Okay. Ni ɛn täämɛ ɛn ɣöö banɛ tɛ kuay bä. Bi tuɔɔk ni kä män tɔ̱tɔ̱. Ni ɛ wi̱i̱ni ti canɛ ben thi̱n kɔn cɛ ca kɔn bä yɔ̱ŋ ɛn ka way bä. Kɛ ɣöö guiyɛ bi ki dɔ̱ŋ bi bä lät bɛ cu kään bä lät ci lɛ jɛ. Kä guiy rɔɔdu ti kɛ energy ɣöö di lät ca i̱ käm lät in go̱o̱ri. Cɛ jɛn ala ɣöö wanɛ mɔ ram ku wel. Ala ɣöö bi yuŋ wä ɣän welfare bä kä social assistance. Kiɛ biɛn ciaŋ bɛ ɣöö jiääk. Mi ci ciaŋ ku jiääk biɛn ciek bɛ ɣöö dɔ̱ŋ bia ɣöö gaak yɛn ɛn ciek. Ala ɣöö tɛr yɛn yio̱w gan ti ŋuɔ̱n kɛ ɛ wuni ti tekɛ nhian kiɛ kɔn. Ɛnɔmɔ näk kɔn that. Kɛ ɣöö kɛ yio̱w ti kɔn la wa ka̱m män kɔn kä social assistance. Kɛ yio̱w tin kɔn kualɛ la̱t nɛy ti kɔn lät. Tax in kualɛ naŋ kä kɛ ɛn jɛn in kualɛ wä nyɔk käm nɛy ti̱ti̱. Ala ɣöö kɛ gaat kɔn ram kɛ kɛ wuni ti tekɛ nhian kiɛ kɔn kä guiy rɔɔdu ɛ ɣöö di lät. Bi cu thil la̱t. Biɛn ciaŋ bɛ yua̱a̱ min jiäk jiäk mi ŋuth ŋuth mi bɛ yo̱o̱ jiäk ɛn cäŋ. Bia da̱k yɛn ciek jiäkdun cäŋ. Bi yo̱o̱ ka̱a̱c raar wän ji̱n kä car ni ja̱cdɛ mi maathi, ja̱cdɛ mi maathi, mäni ci rɔ wä thiɛm kä. Nɛy ti kɔn la doth kɛ kɛn mäni tɔ. Kɔn wuni yɛn jiɛ math. Wun a lar yɛ cäŋ mɛ cikɛ lɛ bä jiɛ kä nyet mi bä. Canɛ jiɛ kä tɔ. Ala wä ci rɔɔd wä pal piny biɛ lɛ wä guiy wä, okay. Why don't I use another angle? A bä rɔɔdɛ lɛ wä luäŋ kɛ jɛ. Take it so many way. Mi cɛ kään kä rɛy jɛ lat mɛ. Try another one. Mi ci tɛth jɛ rɔɔdu. Ma gat gua̱a̱ lɛn mi wi̱i̱ wä duɔth ni kä ɣöö tɛthi ɛ ti̱i̱ni tɔ̱ɔ̱yɛ. Ma thil mi bi a ciip gat gua̱a̱. Ma lani ji̱ thok. When you are still alive, and ma use the strength that you can do. Mi ciek du mi bumɛ ɛ luäŋ ɛ gaat kɛ no̱o̱ŋ duɔ̱ɔ̱r kä kumɛ. Okay, jak ni ɛ kä a lap ɛ kuany for now. Do something. A ci tɔ̱ɔ̱c ni ji̱n ɛnɛ bia ki̱r kɛ ɣöö wi̱i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋni. No. Kä ŋa̱a̱ da̱a̱p kɛ kɛ ŋuuc yani. Ma di wä kalɛ. Di rɛ wä kuɛɛr ɛ tɔ̱. Di gaat ku rɔm kɛ jɛ. Dee ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn ciɛ wecdu cäŋ ci wecdu cop mi ti kɛ strength mi dee wä lɛl rɛy wec bi wä rɛy wec. Ɛ ji̱n in ɛ lɛl kɛ jɛ mi ca thi̱n ni jɛ nɛy diaal ɛ täämɛ yi nɛy diaal yi ɣä da̱k kɛ män. Yi ɣä da̱k kulu. Lo̱kɛ ji̱ kɛ mi thuɔ̱k ba kɔ jɛn bä ɛ täämɛ ca rɔɔdiɛn ku pay bi la̱ny puul kä rɔɔdiɛn bä that. Kɔn ciɛ ci da̱k kɛ ɣöö ciɛ wut cɛ tekɛ mi te thi̱n. Ba ciɛ nani te kɛɛl kɛn cɔk rɔ ba bi nyɔk kɛ mi kua influence ala ɣöö now ɛ game. Yan nɛ te wi̱i̱ rikä ɛ ni riɛk lual. Riɛk wi̱i̱ a. Ɛ riɛk mi lual. But mi bi lɛl wurɛ yu tɛth. Kar gua̱a̱r cu tɛth kɔn nɛy di tɛth tɛth kɔn kɔn wun. Ci guic mi yɛ wä lut la wä wi̱c gur wä wi̱c wä ŋa̱r ji̱n kɛ dom nɛni i̱ wä rɛk i̱ thalak. Ma wä rɛk i̱ thalak biɛ ŋa̱r mäni nɛ. Number one. Ji̱n ku compete kɛ age. Let's say mi ti kɛ run 40 kiɛ ti run 45. Wi̱i̱ dɔŋ ɣɔnɔ ku compete kɛ dɔŋ. You know? Mi wi̱i̱ wä tekɛ ala ɣöö mi wä ruɔ̱n a bak bi ŋa̱cni ɣöö it's okay. Cɛ dee mɛrɛ okay. Ciɛ okay. Ni täämɛ te nɛy ɣän täämɛ lar ɛ wee yɛ garɛ. Ɛn ɛ kun a te wɛt wɛt dee bä kuɛn kä te raan kɛ run 40 te wec kiɛ 50 wi̱i̱ nhiam ala ɣöö i̱ bä rɔ wä nyɔk ɛ kuën. Okay, kuɛ wä kuɛn ɛ ciɛk kä kɔr run ti 50. Kuɛ wä dap gat. Let's say a kua̱ŋ gat ɛ kɛl ɔ kä ti kɛ run 50. Ala ɣɔ̱ŋ gatdu mɛ mɔ cia dap yɛn ɛ ciɛ mɔ biɛ luäŋ kɛ rom mɛ puc. Ko jɛn bɛ yuŋ ŋot kɛ kuɛ̈ɛ̈. Ku yɛ gua̱a̱r nan kuɛl wä dee cop kä 18 ti kɛ run 60. Ŋut yi lɛt. Ŋut yi buɔ̱m mɛ puc. Ɛ? Ci ŋot kɛ buɔ̱m. Ma nɔmɔ banɛ guic ɛ gɔaa. Kuɛn tɔp tɔp ɛ di̱i̱t mɛ rɛ kɔn ɛ ci raan wä Africa ɛ wä kuɛn piny ga̱k ni kɛn nɛnɛ bi ku dap naath kɛ ti nyin tiɛni ti bi lɔ a waan cikɛ lɛ luäŋ kɛ lɛ duel gɔ̱rkä kɛ ŋu. I̱ ca wä la a yɛn ni kɔn ni lo̱ŋ nɛy ni kuën kɔn a ni col wäni. Wi̱i̱ rɔɔdu nuŋ nyam mi duŋ tin mi la nyaadu bi kulɛ bä ruac ni jɛ la nyaadu kiɛ kuëë la ruac la ciekdu kä ŋuɔ̱t dɔ gucɛ kuëë. Just you are doing manipulations. Jiöw jɛ nɛmɛ ca lɛl kɛnɛ lo̱o̱ni ɛnɔ cɛ lɛl lo̱o̱ni. Bia yu tekɛ mi cɔalɛ ëë cɔk. Yɛn ciaŋ yɛ da̱k kulu. Ruac jɛ duël ala nyaadu kä ciekdu kä ala ɣöö gulɛ wee cɔɔl ji̱ ŋak ji̱n ca ɣä cɔɔl ŋak ba ɣä cɔɔl gar ŋak. Okay. Ɛŋu ku provide wek gar gar yɛn. Bä ben bä ben kɛ cäŋ kɛ. Jɛn mi ci kuën mi nhiam mi cɛ da̱k. A cɛ kään kärɔ rɔɔdɛ lot cɛ fail, yes, la fail. Ca dee ben. But mi cɛ fail. Ma gat gua̱l in ma yun a ɣä nyuŋ nyaadu ma. Go̱ri ri̱cdu. A cäŋ bial tekɛ gap of 5 years. Gɔaa ɛ kɛ ɣöö jɛn ala ɣöö ca mature enough. Bia nyuur bia kɛn tin kɔn bia la dhɔrun bia kɛ strategize. Strategy is the most important thing. Ci bi ben ama mini jɛ kɛ ti bi mi yio̱w kɔm nan, okay, di yio̱w ko duɔr ala giep mi kui̱ surprise kɛ jɛ. But mi a very big thing. Mi la duŋ bi ta family. Ma nyuɔrɛ bi yio̱w ma dä nɛ mɛ dä kɔn a lɛl nɛ bia lat why you need it. What is the best of it? Bia discuss bɛ tekɛ input. A cäŋ bä yio̱w kä jiɛpdu cu yio̱w cu lɛl la ɣöö ala ɣöö la naŋ unilateral decision by yourself. This is not it. This is not the way it's supposed to be. Anyway, I'm not coming for lecturing. Okay? When I have time, I will come and lecture you. Let God bless you. Thank you. Thank you, Wigwa. I love you all. Ɣän dämuɔr wun cuɔl wël. Yɛn nyiri tin kɔn cä ciötkun mention. Please, from now, kuɛ stop. Thilɛ last word mi bi raan a nyɔk kɛ lär. Kä yɛ ŋa̱cɛ jɛ gɔaa wä kɛ yɛn politician ni. Kä wecdan nan go̱o̱r kɔn diaal kɛl. Mi cia guiy, for example, ɣän ta̱a̱ kä Canada täämɛ kä yɛn nyier da̱rɛ ta̱a̱ kä Canada. Mi ri wä kä social service. Biɛ wä jɛ teni män diaal thi̱n. Män diaal män kawaini kɛn te thi̱n. Ɛlɔ̱ŋ. I would say it was 75% of the employees. Kɛ män. Ko ciek ɛ ram mi däk yiec. Okay, ɛ ji̱ cualä. Kala bi cɔl Elizabeth. Ɛn ɛ ɣɔl ɣɔl. So you are on adding. You are on adding, on adding Elizabeth. You know? Wuni ciɛ thuɔk kar nyɛmaar ciɛ thuɔk. Ala ɣöö ti diaal ti panɛ kɛ. Riɛk in ci tuɔɔk ci kɔn jiɛ. Ni ɛn kɔɔt mi cia wä guɛcɛ jɛ. Cäŋ cɛ duer ku duer wä gar mɛ ca. The way in lɛl kɛn jɛ ciɛ lɛl lɛ. Wecdan nan go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ɛn constitution, if we have constitution at all, it should be amended and passed so that everybody agree within the parliament. Ba na cu luk kɛ jɛ. Luɔkä na thilɛ ɣöö ŋut. Luk kɛ yɛ. You know? Nɛmɛ bɛ apply kä ji̱ bä. Ko ji̱n mi guiy rɔɔdu ji̱n politician ni run mi wi̱i̱ ben ma ba wä lät kä ji̱ mi ca lät kä gaar ti ri ca yɛn ti. You know? Look at political motivated in ca lɛl in government. Ko go̱o̱r kä jɛ ɣöö ŋa̱rɛ ba kä moc kɛ ri. Ca na mam ɣöö Puɔ̱t Kaŋä jɛ number one go̱o̱r kɛ. I̱ tëëkɛ yio̱w ti cɛ donated to White Army. Ko go̱o̱r kɛ ba näk. I accept your request, Mama da. I don't know why. Wait a second. You are on adding. Okay, you are here. Hello. Malɛ, malɛ, man nyini. Mal mi gɔaa. Mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Yeah. Ni gɔaa lɔŋ, ni gɔaa lɔŋ. Jälɛ bi cäc lɛ bi jiɛ tɛ mi gɔaa ma yɛlɛ nhɔ rɛy video kädu kɛ yan a jiɛk ɛn ɣöö bä rɔ add ma tɛk ma dɔŋ, kɛŋä lɛ make interested. But cɛ min ni ɣöö video ni ti jiɛk ma cɛ jiɛk. But duundɛ ni ɣöö tɛ min dɔŋ ci bi lɛ go̱o̱r bi rɔ lɛ marɛ. Kɛ video lɛ rɛy diɛ la wä tekɛ shooting wä ni tɛ ni la dual kɛ. Ya, kuɛyä min yi lan ni wändun wä min an yɛ bä rom kɛ yɛ jɛ mɔ duŋ kä wä. A du man daw man kɛnɛ gaat. Ya, la wä mi naan in di nyɔk mɔ pa math thin, jɛn ni naan in ci lar wä nɛnɛ wä ra ji̱ raan mɛ ji̱ na ram mɛ di̱i̱t ku compete kɛ ɣëë cin. Kä bi la wee ɛ ŋuɔt na ɣä kuën. Ɛ cɛ gɔaa. Jɛn naan in guɛ yɛn wä di ma tɔr ku nyɔk mɔ kua ɣaat yut pa. Ɛ word mɛ gɔaa. Feel free, yeah. Ɛnɔ, yeah. Ŋa̱c jɛ wä dɔ̱ŋ ba ko̱rɛ a gɛra ma dɔ̱ŋ ci yɛ go̱o̱r ɛnɔ, but ŋuɔrɛ. Ani duɔr bä na lat ɛ yɛ wi̱i̱ na, but tɛnɛ ram ma biɛl wä liŋ bi rɔ lɛ luek kɛ jɛ run. Again. Nɔmɔ, dee lar ɣöö kɔn tuany ni da̱rɛ wä ti̱ti̱, cua lä ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti. Kɛ wi̱i̱dan ɛlɔ̱ŋ ɛn puɔ̱ny inan in la di̱ŋ wä nɛnɛ. Cɛ gɔaa kä bi lɛ wä kuɛn gat ma tɔt kä ji̱ ram ma di̱i̱t. Jɛn nan in bɛ ɣä nhial. Ma kɔn kä America wanɛ mɛ. Mi cia da̱k yɛn a ciek cɛ min ɣöö yia da̱k yɛn a gaat. Ino. Da̱k tɛ thi̱n mɛnɛ liŋ di mi da̱kɛ. But ca gaatkiɛn päl. Ɛ liŋ di kä ya wee bum nä mɛ ci nɛnɛ kä min kɛn nä nɛn. Deri te duëël lu kä rɔadu. Ma pi̱i̱th inä gaatku. Go̱o̱ri time. An mɛ ta̱a̱ mɛ ŋuamɛ mɛ da̱kä. I was 33 years old. Kɛ 2014. Ntämɛ yɛ kulɛ na 44. My real age. So mëë cä guic ɛn nɛn ɣöö bä na man gat kä bä na gua̱n gat at the same time. Cä yɛn kä diaal leave behind. Cä friend päl, cä ŋu päl, everything. Cä focus kä gaatkä. Ɛnɔ. Ɛ ɣän mënɛ ji̱n gua̱n gat kä. It's the same thing, they contribute like that. Yes. Gaat mä nɛn kɛ yɛ kɛn ko system lar kɛ jɛn ɣöö man gat kä bɛ tekɛ ni̱n dhieec, gua̱n gat kä bɛ tekɛ ni̱n rɛw. Ɛ system mä ŋäc kɔnɛ ciɛ mä dee kulɛ lar, dee kular kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kulɛ wä liŋ ɛ nɛy tin a wa wä mɛr kɛ mi kä Africa. Mi ciɛ jɛn ɛnɔ ŋäc kɔnɛ kɔn ji̱ Canada. Ka yi jiɔ ji̱n wurä a ci gaat bi nɛn. No. Yeah. Yikɛ ni̱n ku da̱rɛ Friday evening to Sunday evening return until you got turn 18. Right? But ci kɔn a follow. As long ci dak kɛ ciek guiy in a ciek a mɔny jɛn your blood. No, your blood is your kid. So ɣän mëëdan cä bä na gak na kä ɣä yɛ ɣän na nyiman gat ni ben ti yɔm a di̱i̱t. Mëë na gak ɣä ɛ ɣän nɛnɛ mä ji̱n wur mä ci da̱k. Kä tekɛ gaat. Bi rɔɔdu go̱o̱r na single mä tekɛ gaat mä mɔ ciek. And then bi gaatku ti kä na naŋi ti kä naŋ ciem bi min te yɛn thi̱n kɛl yɛn ciem mɔ. Ciem mɔ bä cɔwdɛ bä bɛ gaat kä naŋ kɛ weekend bɛ naŋ ciem dɛ mɔ cäŋ a thi̱n ɔmɔ kuɛ single kɛ kuɛ te mä yɔ lɛ wä gath nhiam ɔ wani bä. Right? And then ci bɛ ŋuɔr ɔmɔ kuɛ rɔ build up. Cia bi kui̱ na pua̱nykun. Mi cia da̱a̱k ko yɛn connection. Mi ci connection didn't work out. Gaatkun kɛ connection forever. Mi lat ɛ jɛ nɔ. Cɛ ben ɛ duel gɔrä bia wä meet up yɛn diaal bia min go̱o̱r kɛ duel gɔrä bia contribute in yɛn diaal. Kua yɛ respect cäŋ ɛ yɛn single liɛ liŋ li̱th. Ko liŋ li̱th ya bi cɔl i̱ ɛ rol liŋ li̱th lɔrä no. Cɛ ku lar cäŋ i̱ ɣöö candan bi jakä diit ti kɔn in a moc i̱ pät bi ri̱i̱m thi̱n rɛp rɛp bi ri̱i̱m ba rɔ bɔr thi̱n bikɛ mi̱th. Kä mä yilɛ wee jäl yɛ kɛ ji̱ ram pay kɛ moc kuan bikɛ wä riŋ dɔɔr. Jɛn ta̱a̱ te kɔn. You know. Cɛ kɔn ɛn kɛy te cam moc kɛ kɛ pät ba cam kä mä ci ram in moc kɛ pät lɛ bin ba bikɛ ruan away. Ɛ jɛn ta̱a̱ dan ta̱a̱. So nhɔk kɔn pät liŋ li̱th. Kä banɛ cam cam ɛ cäŋ kɔn in ro̱l ɛmɛ, we are happy. We got a job. We have a lot of opportunity. We like those one. But mi ci ben a system, no. Ɛnɔ cikɛ la̱t. Thil wian ba kɔn naŋ thi̱n. Kuay ti bo̱o̱ri ti diaali. India ni ne ti ani do̱r ma dɔ̱diɛn ma cɛ ben pal rɔɔdɛ ni piny. Ɛnɔ. So anɛ den ɛ yɛrɛ kɛ ba. Ku ben kä puɔ̱ny ɛ nyɔ. Ku wen täämɛ mä ci ku ben kä ɣöö nɛnɛ ci ku te kɛɛl ɣɛ cië mɔ. Ɛ yäŋ thil yɛ gat. You don't need kid even. Mä ji̱ ram mi ci tëkdu liŋ. Derɛ cäŋ yɛn ɛ cië mɔ ɛ friend du as long cia rɔ liŋ. Wäk nyinkun kɛɛl. Bia gaatkun peace. Bi gaatku ji̱ visit. Ba ji̱ jɛ guäny nyuur rɔ̱du kɛɛl kɛ family du mɔ ti yɛn kɛɛl ɔ. Bi wäk bi ciemi bä bi gaatkɛ bä bi wäk kä gua̱ndiɛn bä. Ɛnɔ ɛ wanɔ. Ɛ run mi wiaa wä dɔŋ yɛn ɛ ciemɛ ti yɛn kɛɛl ɛ yäŋ thil yɛ gat. Mi wiaa wä dɔŋ bia ku duɔth ciendun ɛ kä ku di̱t ku tëë ɣëë ti̱i̱ni kɛ ku wä gua̱n tin tɔ̱ choice ni kiɛn. Bia ku duɔth ciendun yɛn da̱rɛ bia life ku enjoy. Na kä vacation. Move around. Ɛ run kuɛ wä dɔŋ. Ɛn dɔŋdu bi gaatku. Mä ci ku dɔŋ ci tëdu ku thidu. Bi gat cɔl. Kuɛ gat kɛl kɛ kuɛ gat di̱t ɛ dɔŋ ba yi yop rɛydiɛn kuɛ depend. Bɛ ben kɛ ɣeecdɛ ɛn ɣeec ɛmɔ bia bi cam yɛn ŋa, bia bi cam yɛn ɛ partner. Bi peet ɛ peeki. Ba guic ɛ gat rɔ ci nhɔk ni duɔrɔ bi ɣeecdɛ no̱o̱ŋ. Bia bi cam yɛn da̱rɛ ɔ. Ɛŋu mɛ go̱o̱rɛ mɔ dee diɛn? What else do you need? To me, I don't see the point. A jɛn ëë cä la̱r juɔ̱rä mɛ mɔ nɛn yɛn ɛ kä picture guamɔ. Cɛ jiök ɣän cä gat go̱r. Ɔ, ci kɔn no̱ŋ juɔ̱r. Cɛ jiök ji̱n ti kä gaat kä ɣän ta̱a̱ kä gaat. Cɛ kɔn wä ci kɔn no̱ŋ juɔ̱r. Cɛ jiök your kid will come with the milk. Ban yɛ bä math kɛl. My kid will come with something. Ban yɛ bä cam kɛl. What else do we need again? Again. Jiö thi ɣɔn mä go̱o̱r kɔn. Mä lo̱ki kä bi lɔ. Ɛnɔ. Meni ma tɛk kä Africa ha wɛnɛ kɛ 2021. Kärɛ kuɛn again. We still talking. Ɛ juɔr wei diɛn nyamɛ. So cɛ wä lɔcdɛ ɛn i̱ la̱kɛ jɛ. Ɛ liŋä ɛ juɔr wei niɛn. Ɛ yieth Equatoria. Okay, okay. Yeah, kɛn nɛy ti pay ko̱r ti dhɔriɛn kä Torit. Okay. Ran Kapoita. Okay, good. Yeah. Ma ɛ So, yeah, min an in min wa cuuth nɔ jɛ ɛn juɔr. Ɛ ɣöö jɛn mi ci wä wi̱i̱ kä Nuɔɔr kɛ Ja̱ŋ. Wi̱i̱ wä bik yɛn kɛ biɛ lap. The way I learn you kɛ I see you. Bi bä biɛ lap ni rɔɔdu bi bä nyuur ɛn dhɔr ciëŋ. But bi kɛ pal. That's how Nuer and Dinka are. Ala wä lɛ di ciëŋ ɛ li pa ciëŋ. Ko bikɛ pal ko bikɛ cieŋ wanɛ mɛ ko wä ba biɛ lap ni rɔɔdiɛn ba income ni kiɛn an ba rɔ biɛ lap. As long yɛ te yow o bä kuɛn ni ka Africa bä kuɛn ni gat ma tɔt kä jɛ nɛn cɛ kuɛn tɛ na gat dial guamɛ. Ŋu mɛ wi̱i̱ go̱o̱r ma dɔ̱diɛn ɔ. Yɛn pua̱nykun kɛrɛ system liŋ kä kɛrɛ life. Ɛn ɣöö life kä kuyɛ jakä ɣöö biɛ lap ji̱n kä rɔadu kɛrɛ liŋ. So ɛ ɣän ca ran ca nuɔr kɛ ja̱ŋ ya dee mɛ biɛ lap. I cannot go to that kind of type. Kä mɛ ji̱ nuɔr, mɛ ji̱ nuɔr bɛ lo̱k ɣöö bi nuɔr biɛ lap kä ji̱ nuɔr, why? Kɛl for good. Kä ɣöö bä ram ma bi biɛ lap ni rɔɔdɛ run bi wä jiɛn a wä rɔɔdɛ wä kuën ni ma dɔ̱diɛn kɔn ini wi̱i̱ wä kuɛni. Dɔ̱ŋ dee wä kuɛn ni ram ma guän moti. Bɛ yɛ wä bä destroy yɛn diaal. Kɛ nyak. Guän moti. So min ki yɛn life don't understand. Dɔ̱ŋ dee wä kuɛn ni ram ma guän moti. Ani ram ma kuɛn nɛy da̱ŋ rɛw kɛl kɛ life dɛ liŋ. Because your life you put it in risk. A culture, a culture. Hey. Kalas, ɛ ji̱ lɛl ɛ mä guälɛ, ɛ ji̱ lɛl ɛ mä guälɛ. Ɛ dämanan, la go̱o̱r jɛn, mi nar jɛn. Ma malɛ garɛ, ɛ ji̱ kɔn ni ner malɛ. Ma gar gual in duɔ tɛ cukir ma ma dee ye yɔr ɛŋ yɔr ciŋ lɛr jɔr pan. Cɛ ilat jɔr kɛ, cɛ ilat jɔr. According to the cukir mama. Ici lat jɔr kɛ, cɛ ilat jɔr. Cɛŋ jɔ cuɔl jɛn ruac TV tɛm lat kuidu. Ɛ kul jɔ kala bä jɛ mädä. Ba ma ɣän ɛ wur ma gɔaa. Gɔaa garɛ, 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 garɛ. Ma tɛm latdä, tɛm latdä. Gɛ gualɛn. Cio̱o̱du wɛn ɛ gɔaa tɛt nyi ŋuan dee lɛr, tɛt nyi ŋuan dee lɛr. Lakin kuan wä kɛ duɔp go̱rɛ mɔ. I want to comment kä ti lɛr kɛ madam. Welcome. Mi la̱rä yɛ jɛnɛn yɛn män. Mi la̱rä yɛ jɛnɛn. Can kɔ bia kun ŋa̱c nya tɛri dap liɛlɛ. Wa ma jɛ. Ma jɛ mɔ. Ɛ puɔr bäp jɔ, ɛ puɔr bäp, ɛ puɔr bäp. Ciɛ kueth. Mi la̱rä jɛnɛn. Tɛmɛ latdä, tɛmɛ latdä, tɛmɛ latdä. Okay. What a, this is a 2025. Especially män kɔn tekä West, ti tekä America, tekä Canada, cia ikɔr. Cia ikɔr. Mi lat jɛnɛn. Bi rɔ ya wä nɛnɛ, ya wä ji̱n ciek mi ya dak yɛn cɔwdu ma, yɛn ma ji̱n wur gat kɛ gat ku ŋuɔr ri la guili nɔ. Kuk, ŋu däk kɛ jiök. Mi lat jɛnɛn, mi lat jɛnɛn. Gɛr gua̱län da̱a̱ mɛ ci ben kä wɛthɛ, mɛ ci ben kä wɛthɛ. Ciek mi ci da̱a̱k, mi ci da̱a̱k kɛ cɔwdu kä ti gaat kä America kä Australia. Mi la̱rä wunä. Palä kɛ tawali, palä kɛ kä cuc, kä cuc kɛl gaatkiɛn. Ciek mi ci da̱a̱k kä America, ci da̱a̱k kä Canada, ci da̱a̱k kä Australia, ci da̱a̱k kä Europe, ci cɔwdu. Ti a gaat an diɔk ci di lɛ däk. Ci wä kä Section 8, ci wä kä kumɛ kul buri ji̱n. Ku wurɛ nyɔk kuɔ ɛn nɛn a wurɛ ŋuɔrɛ bä. Ɛ dee ji̱ bɛ moc support ni guthi ti thin ɔ kɛl gat kɔc i̱ da̱k i̱di mi lat i̱ jɛ nɛn. Kɔn wunä ti diaal kɔn yi män kiɛn da̱k. Ciek mëë da̱k cɛ gat naŋ palä kɛ kɛ cuc muɔ kɛ cuuc. Muɔ kɛ cuuc bi nyiri kɔn ya kuɛn ni wän ti kɔn ti kɛl gat bikɛ nen kɛ waŋdiɛn. Ba ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n nyal mi jiɛɛn ci wur ciɛ dil ɛ bäny piny. Ci wur cieŋ ruaadu ɛ cuɔ̱c. Bɛ kä muc prevent kä wä bi na da in the near future ɛ strategy. Mëë ci na däk na cieŋ nuɔ̱ɔ̱r mëëdan, mëë ci na däk na cieŋ nuɔ̱ɔ̱r mëëdan ɛ culture. Ma dee na da ni. Okay. Lakin ji̱n nyiee kɛ ji̱ kɛ ɣöö nɛnɛ gaatku gaat tëë gaat na ma hem. Gat go̱o̱rä gua̱n kɛnɛ man. Okay. Ji̱n cuɔl cäm nan yi lat mi nan tɛm mi lat kui̱ luɔny. Luɔny. Ley diaal kɔn nɛn ti nɛn kɛn diaal, ti nɛn kɛn diaal. Nɛ luɔny wa̱dɛ ci buri jäl gaat, luɔny gaat kɛ jäl kɛl kɛ maniɛn. Lakin wur tɛ wunɔ la wut luɔny bɛ kuän bɛ wä no̱o̱ŋ ba cam kɛn. Wut ɛ protector. Wut ɛ protector. Ɛ nyin ji̱n ciek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛnɛ. Biologically speaking. Wärɛ ji̱n ɛ wä bi te kɛl kɛ wur. Ciɛ lɛt kɔn nɔnɔnɛ. Ciɛ lɛt kɔn ɛ nature. Nature yɛ ca ni wä ji̱n ɛ ji̱n ŋuɔ̱ɔ̱t ba ji̱ kuɛn ɛ wur. Wur bɛ la head of family, bɛ la protector. That bɛ kuɛn no̱o̱ŋ bɛ cieŋ lɛ di tɛ tɛ. Yani that's why bɔrɛ kä America thil gaadi kɔn ji̱ pi̱i̱ thil gua̱nikiɛn thi̱n. Thi wɛn mi wä kɛ thi̱n. Cuckɛ. Kuɔ gat can kɔ bɛ pil go̱r ɔ bi gua̱n te thi̱n. Ji̱n yɛn mäni kɔn te wänɛ kä West. Ma ŋa̱c jɛ dɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛn garɛ gat. Gɔaa ɣöö ba pil tëë garɛ ma yem, tëë garɛ ma yem, ma ŋa̱c jɛ tëë mɔ kuɛlɛ ɣöö ŋäc jɛ apti cia wur joc yɔ. Mɔ kuɛlɛ ŋäc ɣöö nɛnɛ ɛ tëë garɛ ni gɔaa ɣɛ apti cia wur joc le. Ma da̱a̱ thi̱n derɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ gar mi yɛ dieth yɛn ɛ wur bɛ go̱r yɛn da̱rɛ wä. Kä ɣöö bia tek kädɛ bia i̱ pi̱th kɛɛl. Mi cual kuënɛ wuni ciɛ mi gɔaa. Jɛ lar yɛn ɛ gɔaa. Ni cäŋ i̱ kuɛn yɛn ɛ wur ɔ. Kuɛn puɔ̱nydɛ la̱r kɛ ni jɛ bia kuɛn bia i̱ wä rɛydɛ bia i̱ la̱r. La gat cia li̱w thil mi gɔaa mi te thi̱n. Bia gaat ni ciaŋ bi kuän daak ni ciaŋ bia nyieny bia tädi jɛn cɛ gɔaa jɛn. Lakin mi a ca kuth ɛn wä nɛ ri mi na ti thi̱n la gat yɛ li̱w. Okay. So ɛ tämɛ kuɔ wunä ɛ ji̱n you have to be happy. Ŋän dee how can I make you happy for the next 30 years? Ɛ ji̱n ci lɛ ran ji̱n. Ɛ tɛ luay ŋa̱diɛn mɛ go̱o̱rɛ mɔ ba lär kä yɛ wuni mɔ. Nɛ ŋuɔth wadɛ mɛ ca buni kun a rɔ ŋuɔth mɛ ŋuɔth ɛ nyɛn go̱o̱rɛ ba ŋuɔth ni gɔaa ŋän ci bɛ mɛ ŋuɔth gɔaa for the next 30 years mɛ tɛ cäŋ mi cu ŋä. Okay. Manɛ Israel ŋän a thɛrɛ ku bur ŋän yɛ kuɛn. Ŋän a thɛrɛ jɛ kualar ji̱. Aiwa jɛ kualar ji̱. A thɛ mäni nyi ŋuan, mäni nyi ŋuan a thɛ wen gak na thin gak na nɛ kui̱ luɔm mɔ mɔnä. Ai dɛ ci wur cɛ jiɛn cɛ nyam diɛn wulom. Kiɛ ciek ca käp lom jɛ buɔy pɛtɛ gak na wen gak na thin mi däk na piny thin däk na piny wun mɔnä. Okay. Gɔaa ŋin kubur yɛ kuɛn cuɔl kubur ŋin yɛ kuɛn sa. Ma tɛ tɛ ban mɔ yɛ accept garɛ. Tɛ tɛ ban mɔ yɛ accept ɛn wä nɛnɛ. Tɛ you know ci bi te thin forever. Ci tɛkɛ nyeri ti ci ben ba jɛ attack ɛ tɛmɛ ko. Ma liep ŋä wä liep ŋä ma ŋä kuay nɔ mi kuay ŋä attack nɛ nyi ŋuan. Liep ŋä. Ji̱nä gɔanɛ suɔ balɛ gar gualen, gar gualen liŋ ni ma mat gɔanɛ suɔ balɛ tɛm lar ji̱ mɔ example kubur ŋän yɛ kuɛn. Sa ŋän mɛ kuɛn ɛ tämɛ. Ji̱n mi wa ji̱ kuɛn ɛ ji̱n nyal. Bi la ciegä. Bara la lomnɛ. Kä yɛn ji̱n nɛn bi lom gɔaa every night bi mu style bi mu style. Ma larɛ wä ɛ nyalɛ jɛ ni di yɛ lom gɔaa bɛ la gɔaa. Liŋɛ ma tuɔ ma lɛt ma liŋɛ liŋɛ liŋɛ. Liŋɛ liŋɛ. Liŋɛ. Liɛpŋä, liɛpŋä. Yɛn ala ɛ jɛ ruac, ɛ jɛ ruac. A wä ni pur tɛ ŋuɔr bi nyuɔth yɛ tɛ bi nyuɔth yɛ ti kɔn i̱ ti tɔ gua̱thkiɛn. Ŋän mi yi kuɛn ɛ tämɛ ban te cie nan. Wal kä mëë dan la kuɛn kɛ ji̱ ban tɔ̱ɔ̱c, ban tɔ̱ɔ̱c ɛ walɛ ban tɔ̱ɔ̱c mëë na tɔ̱ɔ̱c na kuɔ gar ba jiɛ ci na tɔ̱ɔ̱c kuɔ ji̱n ba ilum gɔaa bɛ liɛm ni ciɛŋ ni ciɛŋ nɔ. A thɛn män kɔn te thi̱n ɛ tämɛ ɛ kɛn ji̱n ɛn ɛ lum every day. Ɛ wä kä muɔc style. Style mi wä kulɛ wä thuɔ. Bi wuni mi wä yi wä thuɔ bɛ i̱ cany cany ji̱ mi ci style kɔ style yi wä te thi̱n ŋän ma style kä min kin kɛ dhiec. Okay. Lakin ɛ dhiec ɛ tɔr gat mi cia tɔc kɛ Monday ci lɛ the same thing. Ɛ dhiec tɔ ci Israel na dhiec te yuth ɛ Monday ci nyɔ yuth ɛ Tuesday. Ci nyɔ yuth ɛ gat Friday. Ma deri ciek bɛ tɔ kɛn bɛ nyɔ carɛ bɛ car ti nyin ti nɔn jɛn ko Israel kɛ five only. Ci want to go look for more Israel from Nigeria, from, okay. Ɛnɔn gat ciɛ sa gat ciɛ sa. Okay. Ma ji̱n ma mɛ dan mɛ la lum na rɔ cäŋ nuɔr mɛ dan ca lum kɛ wä nɛnɛ ba mu Israel ti gɔw. Luɔm ki ji̱ kɛ wä nɛnɛ. Luɔm ji̱ wä nɛnɛ ba gar ba dieth. Ma ci na dee kuɔ nɛnɛ dɔ Israel kɛ nikɛ ci wur ci dee kuɔ ni ciaŋ nɛnɛ dɔ luɔth tiɛɛrɛ. No, ma dee dɔ wur am nɔk. You have to be mature man a little bit. Cu ruac la ram a tɔt nu. Ma bi yɛn ma ya ti kur wur ma ci wur ci tiɛɛr wur. No, ruac nɛn ti dit de jɛn ba kula understand. Wala ti ruac nɛn ti dit. Ti la ruac nɛn ti dit. Cɛ tuɔn wur kɔ yɛn ma ba na wina na ba wina. Bia wur ma ca na nyuir mɛnɛ. Liŋä. And then ya ɛn i̱ pal time ko min biɛt min an liŋ ɛn i̱ ji̱ ba. Yɛn ŋu kuɔn a ba tier ku luɛth kä te duɔth wuni lo̱k kä ba tier te duɔth wuni te a gar kɛn i̱ tier yɛ luɛth. Mä ci yɛ lo̱k ba tier luɛth bi buɔt lɛ. Yɛn a puɔlɛ. Ji̱n a. Derɛ wi̱n a ba. Ji̱n liŋä liŋä dun tiɛ lo̱k ɣöö a ji̱n nyol mä bee kä ben tiɛ wä. Ca yi dee ca dee yi moc cuɔ̱ɔ̱ŋ duŋ mä ji̱ raan yiith dee yi moc cuɔ̱ɔ̱ŋ mä di̱i̱t. Lakin min ji̱n nyol mä bee kä ben tiɛ wä mä kui̱ ɣöö bi rɔɔdɛ go̱o̱r ciekdɛ kärɔadɛ a bi tekɛ love marriage. You are useless. Tier kun mi luɛth kɛ lo̱ŋ kuɔn a ba tier kun luɛth lɛ. Ani yi guuc ɛnɔ ani ŋäc yi jɛ bär nɔ nɛy ti ani yɛ. Mi ca tier kun luɛth bia puɔt bia rɔ guɔ Nigeria cuɔr wi̱n a ba cuɔr wi̱n a ba. Ba yi go̱o̱r nyal ba yi go̱o̱r nyal go̱o̱r. Mi lɔ kä wunä lo̱ŋu mi lɔ kä wunä ma cia wun biɛr ya bi däär aŋu lɔ kä wunä la rɛŋä bɛ däp mi lɔ kä wunä lo̱ŋu. Ji̱n ma thi̱n ni question ti rap ini dial lat i̱ tɔni ci kɛn lät. Ci kɛn rap ɛ kɛn a gikɛ ma yɛn wɛl wɛl nyɛ ti na thɛdɛ. Wɛl guic kɛ yɛn yɛn. Wɛl guic kɛ video ni kä internet. Wɛl guic kɛ video ni kä internet. Ŋuc na ŋɔl nyɛ internet yɛ bi kuna. Ɛ jɛn ala lat kɛ wut but ji̱n ti kharij, ti kharij information. Ŋuɔth na la ŋuɔth na kɛ internet biɛ bɛ ko wun te agar ci ŋuɔrä ci yiël na. No, wun te agar, wun te agar ci ŋuɔrä te ŋa̱c kɛ ganun. Wun te agar ci ŋuɔrä te ŋa̱c kɛ ŋa̱c kɛ mi cualɛ culture biɛ bɛ ko nɛnɛ luɛth tiɛrɛ kɛ ti wiɛ nɛnɛ Facebook. So wi̱n abä. Thil i̱ puɔ̱ny actually, you just talking. But ɛ puɔ̱ny di, ɛ puɔ̱ny nɔ. Ɛ puɔ̱ny. You talking nonsense. Ci kɛn ti la lat kɛ ma ask a question. Ɛ ji̱n wut ci kɛn ti la lat kɛ your own private. Ɛran, ɛran. Tiɛr ku lɛl kɛ wala ya lɛl. Ciaŋ in ciaŋ na kä Western world ŋu däk na a finance. Mi daw ne wunɛ däŋu wala ya tiɛr ku lɛl. No more private gulɛ by itself. Tiɛr mi yal private wala. Tiɛr mi yal private. Ma jɛ wɛn kuɔn a thin nɔ kuɔn a thin. Tin dini kan ti daga na ga nyin ciɛŋ. Ŋu dak ni yɛ mi daw ni wunɛ lɛ ŋu kä wunɛ wä lät nɔŋ kuän nɔŋ ŋu. Yɛn ba ŋɔth di. Daga na ti tɔni ci na dee lɛ ŋut ci zato. Yɛn ba ŋɔth di. Ba ŋɔth di. Ɛŋu lɔ kä wunɛ kuɛ lat mi lɔ kä wunɛ lɛ ŋu. Mi daw ni wunɛ kä weth ata kä Australia pal wunɛ dee mi dun sabab. Ya lɛ di. Ciɛ wä nɛnɛ ɛ ŋɔth gua yɛn ni dee dhuɔ̱ny nɛ ɛ ba ilɛl nɛ ɛ ba iŋɔth nɛ cuɔr wi̱n a bä. Ma tɛn ɛ ti ŋɔ puɔ̱ny kuɛ ɛ lɛr ɛ lɛr puɔ̱ny ni jɛn. Di ŋɔth nɛ gua ni ciaŋ kɛ runda wäl ma tɛn cäŋ bä lɛ cuc bäŋ mi malaria bä lɛ cuc. Mɛ cuc kɛ cäŋ cɛl ma cɛ min wä nɛnɛ ci lo̱. Ɛŋu ba wi̱n a. Yɛn ɛ raa loc kä cɔwdɛ ɛ raa loc kä cɔwdɛ ɛ raa loc kä cɔwdɛ ji̱n mä ŋäc jɛ gaat gɔw kɛ loc ni kä cɔwdu. Cuɔr ɛ gaat ni ka jɛ mä cia lo̱ mi lar ɛ wun ni ti nyin ŋuan cieŋ mi yɛ dee cuɔl mi ci cieŋ yɛ dee pal kɛ kɛ cuc ɛ kɛ cuc. Ba kul ŋa̱c ŋa̱c te daw liɛlɛ ɛ kɛ cuc. Asa ba wi̱n a nyɔk bänä ɛ wur ji̱n ma bi gar ku bi miɛt ba ku miɛt kä kɔc rɔ bar. Kɛn i̱ mɛ yi biɛtdä ci wunɛ. An ci da cuc ni ciɛ ŋarɛ. Bi ram a bi ji̱ kur bä lɛ ba da kulɛ. Ɛ wunɛ kɛn ɛ wunɛ ɛ wunɛ ɛ wunɛ ca gat kɛn ku guic ɛ ŋu ci wunɛ Afrika kuay kɛ tuudi kuay kɛ tuudi kuay kɛ tuudi kɛ. Lago. Kuay kɛ tuudi. Ɛ ji̱ lar mɛ ma ciek ciek ma liŋ ma ma ciek ma ɛn ɔ bi wut ilɛ tu. Kulo wee kä Facebook ɛ wur mɛ cɛ gat kɛ bi gul kuay tuudi. Kuay tuudi. No, ɛ ji̱ lar mɛ wanɛ. Ko gɔaa ni ɣöö banɛ thuɔ̱k banɛ la rɔɔdan moc. Ai. Da̱ŋ in däk kɛ naath. Ala ɣöö kuɛ depend kä min däk yɛ. Tha̱a̱ŋ wuni bä tekɛ kɛ duer. Kä tha̱a̱ŋ man tekɛ kɛ duer. Kɔn thuɔ̱nɛ bi kam man kä rɔɔdiɛn. Kä a ca bi kam kɔn bä. Mi ci wä guic yɛ gar gua̱lɛn. Ko kɔn la kɔn rɔɔdan na. Cuɔl, cuɔl, cuɔl. Wanɛ ŋar kɛ dom nɛ ni la liŋ ni wä wärɛ bi thalak bi na ŋar bun na ni na rɛy dom nɛ ni mäni thaak dɔw. Bi̱i̱n ciek bɛ ku lɔ guic kɛ TV ciɛ ku ŋua̱a̱ŋ go̱o̱rɛ ji̱ cɛ ji̱ jiäk ji̱n kä wärɛ thalak. Ɛn ɛmɔ bär. Ciaŋ. Jɛn bi but duel ciaŋ, bi but duel ciaŋ. Oh yeah, ma kä ma mi go̱o̱r jɛ wä bi ka. Nɛ cäŋ nuɔrɛ ma la but duel, la but duel cäŋ nuɔrɛ la pɔ, la but cäŋ. Ma nɔ puɔthɛ. Ma wi̱c muɔ̱ɔ̱n of today. Ciɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ dan yɛ la duay nɛ kɛ. Kɛ täm ca bi luäŋ ɛ duay. Ɣän ŋa̱c ɛ kɛn. Ma kɛ kuwä ma ci wä ma ca wi̱c a bä kɛn kɛ kuwä. Ɣän mi lo̱o̱ kä nyɛri jɛ nɛ. According to the research in tɛt na mi lo̱o̱ kä kɛ. Ko kɛn mi cikɛ dak kɛ ji̱. La kɛn a go̱o̱r ɣöö ji̱n bia useless. Lä li̱w ni ji̱n. Ala wä ben cu dee go̱o̱r bä wä dee ji̱ pen wä bi ji̱ kɛ gaatku. Kä ben gaat bä ben cu ɣɔn wä kuɛ kɛ influence jiök kɛ wä ca i̱ dɔ̱ go̱o̱r wä. Kä dɔ̱k jɛn nyieth ni jɛn. Ɛ jɛn riɛk ɛnɔ kä kɛ. Ɛ ba wur ba lɛ cä kɛ ba lɛ wur a tɛ wur a tɛ mi a kɛ mɛ raar kɛn. Garɛ mi a kɛ mɛ raar kɛn mi ti kɛ nyal. Mi ti kɛ nyal mi a kɛ mɛ raar kɛn. Ɛ nyal ba jiɔ bunä gur ŋɔth ji̱. Ci ji̱ tämɛ. Tɛkɛ wut nyi ŋuan ti da kɛ mänkiɛn. Kä mi tɛ nyam mi di̱t cäŋ. So nyal ba mu influence bɛ Anthony bɛ lo̱w yar jiɔ nɛnɛ ba jiɔ man jiɔ ni lo̱w yar wut mɛ yɛŋ tuay. Ma ba i̱ pen ɣöö nɛnɛ bi gat wi̱i̱ gul ba i̱ cäk kɛ tɛ wal in tɛ ni nyi ŋuan nɛnɛ Facebook dhol jan nyi ŋuan a cäk kɛ mänkiɛn. Kä ɛn ɛ kac kac. Yeah, but nɔmɔ ɛ very rare. La wä cɛ dee tuɔɔk wä dee wut dee rɛ kac raar wee nyaat wee tɔ̱ cäŋ ɛ ciek bä mi ci jiɛk. Ciɛ thuɔ̱k, ciɛ thuɔ̱k jɛ, lakin lɛl kɛ jɛ to prevent you from coming to see the kid. For example, ciɛ example na ŋanɛ. Ɣän cuɔl tämɛ lɛ cɛ mi cä kuɛn kɛ ciek mi ci dap kɛ nyaatdɛ kä wut dee diɛn. Ɛ ɣän dee nyaatdɛ nɔmɔ dee bɛ tua̱a̱c kä tua̱a̱c ɛmɔn cä yɔk. Pay lɛ wä jiök di. Jɛn ciɛ thuɔ̱k lɛl kɛ jɛ to prevent you from coming to see the kid. If the mother does not want you to come see the kid. Yeah. So in any way, okay, in any way, cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, thank for your contribution. So when bä ben kɛ cäŋ mi gɔaa mi tɔ diɛn banɛ bä muɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n kɛ mɛ, banɛ bä muɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Garɛ. Duŋ mänɛ mɛnɛ topic mɛnɛ ciɛ topic la ruac thi̱n bɛr bä ca käth. Mi di thiec ma gat yual wä yɛt, gat yual wä yɛt. Gat ci ram luecɛ gat, ci ram luecɛ kɛ ji̱ mi bol bol mi nyuun a i̱ wä nɛ. Ɛŋu cɛ nyuun a i̱ wä yɛ wee di? Ɔ yɛt, ɔ yɛt, ɔ yɛt. Mi lɛl ka i̱ wä ma ciɛ correct. Ji̱ lar in a gɔaa. Ciɛ correct. Luecɛ. Ɛŋu cɛ lɛl ɔ? Ma te mi kuanyɛ na kä IO kuenyɛ na lɛl ŋu jɛn, ca kuäär IO jɛn ɛ commander in chief. Wala jɛn te lɛl thi̱n temporarily. Riek Machar, Riek Machar remain, Riek Machar jɛn commander in chief. Mi te thi̱n kä IO jɛn li̱m nɛn thi̱n temporarily. Thilɛ sabab kä wä bɛ na bi kueeny guey na. Ŋu lɛlɛ? Mi na lɛlɛ ma, mi lɛlɛ bɛ ko̱r do̱ŋ kä IO, a jɛ lar ji̱. Ɛ, cɛ ko̱r bi no̱o̱ŋ ko̱n täämɛ jɛn, mi te gat mɛ ca te kä thi̱n ca, ala wä kä tɛkɛ ram mi la acting chairperson. He has to actually apply, min dee kɛn apply kɛn kuɔrɛ. No, lakin jɛn, garɛ, garɛ. Cuɔl. Ji̱n kuäär kuääru min di̱i̱t. Mɛ a yɛn kiɛ tɛ wen ɛ wä thi̱n ji̱n ku li̱w temporarily. A kulɛ li̱w thi̱n temporarily. Ji̱n biɛ bɛ käp gui̱th naan ci Riek Machar cuɔ̱ŋ thi̱n bi continue nɛ jɛ. Ci ŋuan ci kä, you don't appoint people. Okay. Okay, nɛy tin kɔn ni kuɛ appoint kɛ nɛy tin kɔn kuɛ appoint kä parliament kiɛ kɛ nɛy tin kɔn kuɛ appoint kä military kiɛ kɛ nɛy tin kɔn kuɛ appoint. Okay, cuɔl, tɛm lar ji̱, number one, number one, anywhere you cannot appoint anybody until Riek Machar is no longer the commander in chief of the SPLM-IO. Mi der bä lɛl täm der lɛl wä di, IO der kam nɛy thi̱n, when ɛ cuɔ̱ŋ thi̱n, mɛ te Riek Machar thi̱n, he has to continue with the policies of IO. Ɛŋu lat ni nɔnɔ, mi lat ni nɔnɔ gɛr guɔl in ji̱ lar ji̱. Number one, Oyet is not in command of all IO forces. Is not in command. Ni IO, mi ciɛ theater, parade bita IO, ɛ di, ciɛ dɔ̱mɛ lär ji̱. Okay? Ni gua̱th kɔn te IO ni thi̱n cɛ kɛ ŋäc ɛ Oyet. Especially rɛy Nuɔrä, mɔ kɛl nɔ. Secondly, IO structure nan a lɛl kä IO, ciɛ correct. Ciɛ correct di. IO forces mi bi rɔ guic kɛ. Ca kä moc kɛn, mi bi rɔ guic kɛ. Ɛ yiëë thuk duëël, ɛ yiëë thuk duëël, tekɛ dhɔriɛn, ɛ yiëë thuk duëël, tekɛ dhɔriɛn, ba rɔ wä cɔl IO. Lakin kɛ kɛn ji̱ dhɔaar, ci ji̱ tämɛ. Cɛ mi buru wi̱i̱ bi ti wa thɛtɛ, IO dan te bi ti mi buru wi̱i̱ kä mi cɔal division B, bi ta IO. Kɛn diaal dhol len kɛn diaal, most of them 90%. Kä te rup kɔn nä, okay? Mi buru wi̱i̱ lar bi jiɛ dhol dɔl, kɛ jiɛ IO. Mi buru wi̱i̱ ga ja, ci dɛ. So, yani na ca rɔ moc station according to county nɛ kiɛn. Kumɛ ca lɛl inɛ. Okay? A thɛdɛ, mɛ buri ku, jɛn a thɛdɛ mɔ ku, buri gɛr, most, nyɔk bɛ IO, jɛn IO does not raise an army. IO kärɛ jiɛn, kärɛ kɛ mɔ train. Biɛ jiɛn wä nɛnɛ, IO nan te wunɔ, Ɛ kɛn rɔ̱diɛn ca rɔ muc train, ca rɔ muc mobilize kɛ rɔ̱diɛn. Nɛ IO High Command does not have the power. Ka cɛ kɛ ŋäc ɛn ɣöö nɛy tɔ ca rɔ muc jɛ ma wä di kä ca rɔ ŋi̱i̱c di kä kap kɛ rɔ̱di. Ta̱a̱ yien cam kɛ dee ni kä IO, mi cam kɛ na diaal kä IO. Leadership ta̱a̱ IO does not provide that. Na mi̱eth kɛ rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn. Okay? Cɛ mi bi wi̱i̱ division bia thɛrɛ thil ta̱a̱ yien bä kä IO kä leadership ta̱a̱ IO bä division. Wi̱i̱ ni tekɛ thi̱n ji̱ IO mi̱eth kɛ rɔ̱diɛn kɛ nyin kiɛn a jiɛ kɛn in the local area la gat cieŋ mɔnä. A thɛ nɛy tɔ̱nä thɛ nɛy tɔ̱ tɔ̱nä bi raan wä rɛydiɛn. Mani ko la ti la muc a puɔ̱ny kä wä kɛ nɛy ti mi̱thi. Kɛ nɛy ti ŋäc yo̱o̱ nɛnɛ kum wec control. A thɛ nɛy ti ci mi̱th ti mi̱th kɛ rɔ̱diɛn nɛ mi̱thdiɛn. Nɛ ca thɛ IO nan te nyuŋ, IO nan te rɛy nyuŋ. Mi nan te kä Panjiɛɛr. Mi̱th kɛ rɔ̱ nɛ mi̱thdiɛn kɛ rɔ̱diɛn kuäniɛn jiɛkɛn kä rɔ̱diɛn. Muɛɛr rɔ tëë kua dee kiɛn go̱o̱r kɛ rɔ̱diɛn. Bi kä wec, bi raan muc dismiss rɛydiɛn. Ma dee jɔk kɛ nɔ. Ma nɛy ko la muc dismiss kä muc a puɔ̱ny kɛ nɛy ti kum muc fit. Yeah, ɛn okay, ɛ ji̱ muc example bä yo̱wä, ɛ ji̱ muc example bä yo̱wä, ɛ ji̱ muc example bä yo̱wä. Ŋän dhol len sa. Ŋän ma ŋän dhol len a thɛrɛ kä ta̱a̱ division 2. Ta̱a̱ division B kä IO kä Bentiu kuɔr a wur yɔal through kuɔr dhol len, okay? Kuɔn na nuŋ jɛn kä nyɛn mi̱th kɔ kä kɔn dhol len kä ciɛ na kä dhɔra. A thɛ wä yɛ tä dee through kuɔr bɛ woc dee dhol ka ja dee wä nuŋ a thɛ dee naŋ Bentiu ma cɛ wä tuɔ. Bi na gak. Ya, dee na gak. Ya, mi ŋu gak na, mi gak na wä di structure ta IO ciɛ correct. Ma IO puɔ̱ny mi go̱rä nɛnɛ bi lɛt gɔaa wä di. IO forces ni diaal ti kɔn te kä Bentiu kuluk min kɛ der kɛ cual kä one state dee kɛ cual Upper Nile. Dee tumzim di, dee mi ji̱ di dee wula dee kɛ liɛp kin diaal dee kɛ liɛp. Dee kɛ cieŋ la wä nɛy te jiɛcnä thil wä ya wä cieny ŋu, cieny ŋu. And then wä nɔ mi kukɛ gɛr ma di kɛ gɛr. Lakin a thɛdɛ dholi dɔɔk te dhɔriɛn, dholi len te dhɔriɛn, dholi Gawäär te rɛy Gawäär, dholi Thieen te dhɔriɛn. Di raan yɛn woc a tha di dhol puɔt yɛn liɛ di noŋ thi̱n ma bi na nyieny. Ɛnɔ ca nɛn kɛn ji̱ IO nɛn kɛn pan a ŋuan kɛn na ya kiɛn ɛ jek. Liɛŋ ɛ ruac ni ciaŋ pan baŋ lɛl. Turu kor kuɛ woc wuɔc jɛ. Tɛk ɛ wur mɛ i̱ ben nɛ mi go̱r ɣöö bi ji̱ ben loc ɛ la Dominic. Dominic malɛ. Ai kɛ kuɔn malɛ jɔ cä na loc. What is the topic? Ma ji̱ mi diɛl ci ku ben. Garɛ Dominic. Cɛ kula ɛ kɛ kuɔn kuɔn. Ɛ malɛ jɔ. Ma dina jɔ, what is the topic? Ma kä ci ca ruac kɛ 30 minutes. Ma kɛ dɔma. Wɛrɛ la ni mɛ la kɛ ni follow la, just follow the beat. Bä bɛ ruac na wanɛ bä bɛ riɛt. A good topic, a topic mɔ gɔaa. Garɛ. No, wee gɔaa la wee ɣän. Cuɔl, cuɔl. Mɛ go̱r yɛn ɛ wee bä ɛ moc kɛ topic ɛ banɛ bɛ ruac ɛ gɔaa. Kä ti diaal ti lat. This topic is good. Oyet, Oyet lueejɛ, Oyet lueejɛ. Ŋän thiee mi kɛlɛ kɛ jɛ. Jɛn ɛ jɛ li̱p gui̱th Riek Machar, kɛ Riek Machar ŋur kä thi̱ji̱n wuni mi ciɛ jɛn. Lakin just wërkɛ ta̱a̱ iwɔ cu i̱ gɔk, cu nyɔɔr rialikä. Wi̱i̱ rialikä bɛ te mi kɛlɛ nɛ, bɛ continue kɛ wen ɛ ya ba̱ny piny Riek Machar, la gat wen ɛ ya piny kɛ Riek Machar. Ɛ ji̱ raan a i̱ ɣöö kiɛ pa̱a̱r ni a i̱ ɣöö jɛn ɛ ba däänä. Ɛ ŋän ja̱ŋ, ŋän dhol pa̱a̱r yɛ. Okay, kä ŋun naŋ ji̱ kä nyin a i̱ ɣöö. Ma a i̱ ɣöö ma tɛth South Sudan, ma ŋän analyst, ɛ ŋän analyst, ma ŋän i̱ yɛ duɔ̱ dee lɛr. Ŋän kua lɛr, lɛr kɛ mani yu, i̱ yɛ wee kä Africa, I can analyze your problem. Nyuɔth nɛ yɛn wun wɛn mɔ nɛ mi yɛ tit. Ɛ ji̱ lar ɛmɛ, ma i̱ duɔ̱ lɛr, ma i̱ duɔ̱ lɛr. Mɛ cɛ jiɔ kit guak kä thi wɛn bɛ wä thi̱n, jɛ ni tämɛ kit guak. Yɛ lɛr liɛŋ mi lɛt dɛ. Lɛr liɛŋ mi lɛt dɛ. Cɛ jiɔ mɛ dan wä luny, cɛ jiɔ mɛ dan wä luny kɛn gat wä duel bi nyeny ni mɛ kän yɛ ci nyeny. Mi lar yɛ mɛ wä yɛt. Mɛ cia yɛ luek bɛ a i̱ wä bɛ muc mɛ kälɛ. Very good. Ɛn ɛ wä ɣän ɛ tämɛ ci thiec wä ji̱n puɔ̱nydu kɛ ɣän cɛ lɛ lo̱k bɛ wä di luik ɛmɔ dee rieth thok. Ji̱n puɔ̱nydu. Gua̱a̱ŋ wä di luik dee rieth thok kä ti within the party. Ji̱n, ti ji̱n raan a i̱ wä, first of all. Ti kɛ party du. Nɔŋni ɣöö bi a i̱ ɣöö da̱k party wala. Ti party, ŋän, I'm a political analyst. You are political analyst. Yeah. Very good. Very good. Ɛn ŋa̱c jɛ, ŋa̱c jɛ gɔaa, ŋa̱c jɛ ko ji̱n ŋa̱c jɛ your, what you capable of. Garɛ, ŋän a tɛmɛ cɛ wa i̱ ɣöö, lɛr i̱ lɛr, lɛr ŋa̱diɛn. But mɛ lɛli mɛ, mɛ lɛli mɛ, mɛ lɛli mɛ. Ɣän a ji̱ muɔyɛ kɛ one word. Ala wä ɛ mi cɔal i̱ crocodile tears. Ɛn ɛ lɛli mɛ. Ko ji̱n ci ji̱n raan a i̱ ɣöö. Ɛ cäŋ kɛ jiɛn kɛ ŋa̱c wä. Cuɔl ku na kɔn bin ci topic ciɛ lɛ bä kɔ ruac kɔ kɔn nɛy ti. Cuɔl, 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 cuɔl. Kɔ la wi̱i̱ ruac kɛ SPLM, mɔ la wi̱i̱ ruac kɛ, mɔ la wi̱i̱ ruac kɛ SPLM ta Salva Kiir, ji̱ ran SPLM. No, ca ruac ɣä duŋ ta Salva Kiir, ɣän mi cä wä wa ruac thi̱n la wa ruac. Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ mɛ ya kuany, mɛ ya kä ma yu te opinion, mɛ ca Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ kuany. Ŋu te ji̱ opinion kä ran SPLM ma ci dee ruac thi̱n. Lakin ci jɛn point nɔ kɔn diɛl. Ka endorse, ɣän mɛ cä la, cä la. You don't have to endorse. You are not supposed to have an opinion on anything Salva Kiir is doing right now. Ɛn liŋä mëë tekɛ ɣä kɛ opinion. Ko ɣän, first of all, kua protect ni peace. Ko peace. There's no peace. Peace ŋa̱t yɛn, thilɛ peace. Supposed to be the very genuine peace that should be followed by anybody. Peace ala cuɔn wal. Thilɛ peace South Sudan, ca la cuɔn wal. Ca la cuɔn, but ŋot dɛ kän rɛ ni thɔa. Gua mi lat jɛ nɛn, mi lat jɛ nɛn garɛ, mi lat jɛ nɛn. Ji̱n kɔn kä South Sudan nan, as long as I'm a South Sudanese, I can speak anywhere. Ti ram dee jiɔ ji̱n ci dee ruac guäth mɛnɛ. Okay. Mäni ji̱n bä ti ka di ruac kä agenda SPLM, di ruac kä agenda Junub Sudan. You don't have to belong to that party. Ma ɣän bä ruac cuŋ la governor kä Jonglei ma kueth support garɛ. Ma topic gɛr. Gua, ɛ täämɛ ɣän ta̱a̱ kɛ gua̱a̱m bä wä thi̱n run. Ka jɛ go̱r Dominic, Dominic jɛ ruac, Dominic ma jɛn gɔ̱r dee ruac. Dominic, ɣän bi ruac. Topic in bɛ kɛ ɣä, Dominic, mi kui̱ jɛ. Topic in bɛ kɛ ɣä. Ɛ dɔ̱ŋ ciɛ jɛ cɛ wä. Ɣän cä bä kɛ ɣöö bä ben te kä show kɛ some hours. Ɣän ba män yiwni, män diaal kɔn yiwni ba. Ɛ ka thi̱n ma kä bi juɔc dɔɔr kɛ ji̱ lo̱w kɛ. Ma ya bar kärɔ̱diɛn ŋɔ̱a̱ŋ nani ciaŋ kɛn. La di ɣöö ca kɛ bi lueth kä ma kɛ lueth ba ku lɛl ti. Kä ŋän tiɛɛr dee ti lɛ lueth. Fukɛ mɛnɛ dee lueth tiɛɛr. Topic du jɛn. Ɛ kä mi la lueth kɛ jɛ Dominic. Dominic la lueth jɛ. Ɛlɛ mi lueth kɛ ta pa̱ny ruac kɔn kä topic kuäär kuäär. Forget about that. Gɛrɛ ya ɛ nɔŋ män ya nɔŋ män ko män kɛnɛ ɛ private part, ɛ private part ya dhɔk kɛn. Ɣän min bɛ kɛ ɣä, Dominic, Dominic Wuɔr, min bɛ kɛ ɣä, ba bɛ luel nyiri da̱rä, ba bɛ luel nyiri da̱rä. Män ya gar jiɔk kɛ luel tiɛrɛ gar män ŋuɛ yɔ̱ŋ ni gar. Ɛ bä ɛ luel tiɛrɛ bä tiɛrɛ dee pek kɔ kɔn dhɔl tin dee pek kɔ mi dee ran compromise lɛl dee tiɛrɛ luel. Lakin mɛ ya gar cieŋ nuɔrɛ dee jiɔ luel tiɛrɛ kä Omaha, Nebraska. Ɛ idi ɛ ni nɛy rɛ kɔn la luel ɛ tiɛrɛ bä la wi̱i̱ rɔ kui̱ ɣöö ci wäk thi̱n. Ɛ la ɣöö cië mi la jiök ɛ ji̱ kɛ wi̱i̱. Ma cä lät, ma cä lät, ma ŋän mi latdä. Nɛy ti di̱t kɔn a ci pieth cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ca raan gat cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä, ca raan na. Ci raan yiëth na yio̱w. Ma jɛn ciɛ dee kuɔl lueth tiɛɛrɛ. Jɛn ɛ raan cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä nä wän. Okay? Kɛ dee riɛ jiök lueth, bɛ dun lueth kɛ ti ciɛ dee jiök. Ɛ ŋän dhɔl la my compromise. Ɛ ŋän dhɔl ŋän ma ka̱ŋ ŋa̱r cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Mi kɛ dee lueth. Lakin it has to be clean. Ma go̱rɛ bi la beautiful, bi la beautiful. Ci a ca pärɛ lueth, ci ca pärɛ lueth ŋa. Ma ci na Ama, ala wä mi jiu jɛ lueth dunä ma lueth dunä bä. Dunä ca däm lueth. Ɛŋu la kɛn dunä cä yɛ gör. Ma tɔ ma ci lɛn ma kɛ muɔn ma ba ran waŋ kɛn cäŋ rɔ nial bia liŋ. Ba ci dɛ tɛk ti kuat ciɛr in kam mɔ ala wä ŋi̱i̱c ca wä ŋi̱i̱c na ka wayɛ ko ka wayɛ. A gɛlɛ, a gɛlɛ. Ŋän ciek mɛ idiɛl gar, ciek mɛ idiɛl gar. Kä tanɛ duel kɛl inɛnɛ tanɛ kä apartment. Kä gat dee jɛ tɔ̱ duel minɛ di cuɛl di lueth duel mɛnɛ. Cɛ yɔŋ, cɛ yɔŋ. Jɛ ta̱a̱ ŋee jɛ kawai ko kawai. Ma ji̱n ji̱n man gatdä, ma ji̱n ji̱n man gatdä, ma ji̱n man gatdä bä ŋuɔth kɛ exam. Go̱o̱rɛ ɣöö cot ɛ lëëd ɛ thi̱n. Ma cɛ lɛn, ma cɛ lɛn, ma cɛ lɛn. Ɛn ni mi tekɛ kuec ɛ jɛn la riɛk ni. Ta̱a̱ ɣöö ŋee kɛ mu. Mi lo̱k kɛn ɛ wunä ɛ kɛn ɛ yakɛ ŋɔth gɔaa. Mi lɛr kɛ kɛn tämɛ ɛ yakɛ ŋɔth gɔaa kɛn ɛ dee ŋɔth ni ciaŋ. Ɛ dhuny dhuny ni ɛ style kɛ ŋu. Secondly, par wi̱n a bänä kɛn ɛ lät kɛ a tha mi lät kɛ mäni ji̱n wur bä ɛ kɛ wä lanä kɛl ci kɔn färek. Cäŋ nuɔ̱ɔ̱r mɛ dan la wi̱i̱ pur kä bä pur kä ŋuɔ̱r ɛ ŋä wur. Ɛŋu bak kɛn wi̱n a. Ɛn wä warɛ lät kä pani kɛl cɛ min wä bi la in wi̱i̱dɛ. Okay. A thɛn mi jiaw lät kä pani kɛl ben wun cäŋ lɛl jɛn ɛ wur bä dueelä kɛ wä lar kä pani kɛl nɔ ciɛ correct. Ciɛ correct ma ɣer gualɛn luäth ɛ cɔw kun wunɛ. Luäth ɛ cɔw kun wur ɛ jɛn head of the family. You like it or not mi lo̱w jɛ Wer gui̱th wi̱i̱ thi̱n ɔ. Lakin mi wi̱i̱ cuuc wi̱ni cuɔr wi̱n a bä. Ca̱ŋ pal gaat tämɛ wi̱ni a gaat cin guic kɔc rɔ bar di. Mä go̱o̱r ɣöö dɛn ŋän bä te in the picture of the children. Ɛŋu bäny ɛŋu däŋ. Alma, ma nyin wä diaŋ ŋɔŋ kɛn ma la nɛn kɛ di ciaŋ ma kä Gaibol ma kɛ nyukur kɛ ŋa ba kɛ nyama thiɔl tigil ba video ku nɔŋ kɛn ba thua ku lat kɛn wä nɔ. Ɛ wä nɛ tɛmɛ wu ɛ wä nɛ. Ma cu na yu cɔl ma. Ba la nɛ video, la nɛ video yɛ wä nɛn ma video yɛ wä nɛn a wakɛ jiɛ thin ba thua ku lat wä ni kɛn. An ma mi go̱o̱r ɣöö bi ma kɛ coffee mi gɔaa. Coffee ɛ man ma ŋän, I don't drink coffee, I don't. Liŋ ni mɛ, liŋ ni mɛ. Ɛ kɛ kuɛ di ji̱. Ɛ kɛ kuɛ di ji̱. Ŋän cɛ kɔaŋ mat. Cɛ coffee ɛ mat. Cɛ ta mat. Ci wä disco ni club ci wä thi̱n. Okay. Ci pek mɛ ɛ ŋuɔth. Ci ruëëni dee dɔ̱a̱r. Ci pek mɛ ɛ ŋuɔth ɛ lar ji̱. I'm a very responsible guy. Do̱ kɛ ŋän nɛn wal. Ji̱n pek wian lath culi thi̱n. Ma wara. La nɛ musul ma ram musul cɛ pek ma ji̱ ram musul ci pek wian lath ci pek mɛ ŋɔthi, mɛ ŋɔthi, mɛ ŋɔthi ci la dhol musul. Okay. Ma bi ŋɔth ŋän pek mɛ ŋɔthi, ma pek mɛ ŋɔthi ci la musul. You are very useless man. Okay. Yeah, that is good. Cɛ gɔaa wec gua̱a̱r ala wä tɛmɛ banɛ kam. Ma Dominic, Dominic jɛ ni, Dominic jɛ ni. Ba kɔn moc kɛ topic ci no̱o̱ŋ nhial mi nan kɛ duŋ bita IO. Dominic ɛ, Dominic, dɛ ruac kɛ Dominic, Dominic. Ɣän go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ɛn tɛmɛ research biɛ naŋ kä thiec cɛ thiec ji̱ koc cɛ jiö ji̱n. Ɛn ɛ lat ɣöö nɛnɛ IO ba däk ɛ wi̱cɛ dɛ ji̱n pa̱a̱r ni IO kiɛ go̱o̱r ni ɣöö a li̱w. Kiɛ bi luɔc ɛn tɛm. Ŋän cɛ pa̱a̱r IO. Bä ben kɛ weekend. Lar dee yɛ mi ciɛ nɛn. Bä jaka guest speaker so that bi ben elaborate more. Ku Gat Macar lɛt kä kɛɛl kɛn wi̱cɛt mi ca Gat Macar ca yɛn wi̱cɛt supposed to continue leading the party. You know? Aiwa, lakin cu structure, cu kɛ gɛr, cu kɛ gɛr. Do not change the structures. No, it's not changing any kind of structure. Ŋuɛ a puɔny, ŋuɛ a puɔny ni kɛn nuɔrɛ kɛ ya ŋäc kɛ nuɔrɛ kui̱ puɔny kɛn dan. Well, if there is a vacancies, it should be filled. Wɛrɛ bi na yɛ thin. No more, no more. Ala wo mi tɛkɛ area mi na. Ci nɛy da̱ŋ ŋuan ci kɛ nɔ nyɔŋ, ci nɛy da̱ŋ ŋuan ci kɛ li̱w nyɔŋ kɛ wuɔc ma path. Nɛy da̱ŋ ŋuan di li̱w yakɛ kuny. Ma thank you very much. Ma path kuny ca kual nɛy raar riɛk diaal naŋ nä kä dɔk näk naar rɔ̱diɛn ca lät wur mɛ ciɛ wi̱i̱ yɛn kuɔ wan näk ɛ naath. Gat ma thin wan cɔl ma jiök ɛ kɛl nɔ. Gat luaal lɛw wee yi̱ ja̱a̱ŋ cɛ nä gat luaal lɛw. Wee yi̱ ja̱a̱ŋ diaal wa ja̱ ɣɔr kɛnɛ ka̱ŋ ma kanɛ. Cɛ ka̱ŋ ma kanɛ cɛ fire. Cɛ gat luaal lɛw cɛ fire. Cɛ governor cɛ ay wur yɔl ŋu ŋuth. Gat yɔl ŋu pa cɔl ŋu ŋuth. Cɛ no̱o̱ŋ lap governor. Instead o dee wun nyɔɔn kɛ promote. IO which mean that cɛ li̱w. IO cɛ li̱w. Kɛ jɛ ni than ɛ ca no̱o̱ŋ jɛ ɣöö bɛ wee gɛrɛ ni te ya kueŋ ɛ Gat Macar te ya yiɛth ɛ Gat Macar ŋun Gat Macar kɔn bɛ yiɛth piny kun bɛ niɛn ɣöö. Yɛ yɛr mi ya lar ɛ bɛ di la bɛ Jesus yɔ bä kɛ ɣöö gɛrɛ ni ŋut kuan bɛ ni ɣöö bä kɛ bɛ nyɔɔth dhi̱n ni. Ɛnɔ ki yɛn ŋa yɛn ji̱ Clubhouse. Yɛn ji̱ Clubhouse ɛ kuäärun ya na no̱o̱ŋ ŋän cieŋ ran ni than wi̱i̱ yat. But the reason. Kä ji̱n ran ŋa, ji̱ ran ŋa? Ŋän a ŋän ran Riɛk Macar. Ŋän a ŋän ran Riɛk Macar. Dominic, Dominic. Riɛk Macar mi ji̱ ran Riɛk Macar ma ji̱ ran wi̱i̱ yat. Cuɔl, cuɔl, cuɔl. Cuɔl, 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 ca lɛl nɔnɔ, ca riɔp nɔnɔ. Mi than wi̱i̱ yat. Cuɔl. Cuɔl. Dominic, Dominic liŋ mi bɛ tɛm latdä, tɛm latdä. Okay. Ma cuɔl mi lat kɛ kɔn Dominic mɛ. Kɔn ti kɔ problem kɔ yɛt kɔ nɛnɛ bɛ liɛp go̱o̱k Gat Macar. Mi la go̱o̱k mɛ a te ji̱n, a te ji̱n cuɔl ma ji̱n ma guur ŋä kä ŋä däŋ kuɔr. Mi ca ŋä ku yiɛn te wen aŋ yiɛn thi̱n. And then raar wun mɛn ci wen ci bɛ go̱l kä wen ɛn movement dan biɛ käp kam lɛr. Ŋä ni kɛ gui̱th ta̱a̱ thi ji̱n mi liɛŋ jɛ muc na puɔ̱ny gɛri na kɛ wi̱c ma ci ku yiɛn ɛ lɛl ni ku. Ma ŋän dee gaji ma bi ma lim ŋä. Ɛ kua i̱ li̱w a wäl before you do that. Kiɛ no, kiɛ banɛ dee kiɛ banɛ cɛ wä ni structure bita party. Mi lɛ kuɛ piɛl ni appointing people ma military ranking nan ma cuɔ nyuɔn military ranking ɛ a banyɛ piny Gat Macar. Just continue with it until ci canɛ pay wene kɛ duŋ Gat Macar. Mo cɛn mi cɛ lar ji̱ mi nan ci jiɔn yɛn most of the guys ka iwɔ. Tath kɛ rɔ̱diɛn kɛ rɔ̱diɛn. Most of the people ka iwɔ. Ɛ ji̱ muɔyɛ one of the example. Okay, duɔ̱p lam mɛ ca yɛn ɛ tɛ kä thi̱n gua̱a̱dɛ dee moc raan kiɛ ca dee moc raan. Ca wi̱i̱ nɛ ya moc raan ɛ kiɛɛr. Ca wi̱i̱ nɛ ya moc raan ɛ mi thaŋ wi̱i̱ jat. No, gal ya Gabriel Duɔ̱p Lam ca wi̱i̱ nɛ moc raan ɛ wur yal Gabriel Duɔ̱p Lam wur yal Peter Thok Cuɔl Waak. Nyɛ ya kui̱ ŋa̱ ci bɛ tɛp. Peter Thok Cuɔl Waak. Thok Cuɔl Waak. Ami jɛn raan gat wi̱i̱ dil aw ni than wi̱i̱ yat. Ca wur ya David Biɛl ya kuany representative ta Khartoum. Okay. Ca dil a representative ta bi hit ta Addis Ababa ca gɛr cɛ jiɛn cɛ lo. Ci ma päth bi ta Nyarol County ca gɛr cɛ jiɛn cɛ lo. Ci ma päth bi ta ne yɔl a Pan Gak ca woc. Ca woc. Jɛn a ɣän cɛ go̱r ɣöö banɛ ruac kä mi than ben nhial kɛ jɛ. Jɛ lar ji̱, jɛ lar ji̱ kuɔn ɛ cuɔl lipni. A gat ma kualɛ lɛ ciöödu can kɔ bɛ kulɛ gɔaa jiɔ. Bɛ kulɛ gɔaa kɛ na nɔ wee mi lat kɛ duɔɔr jɛn ɛn ca lat ɛ ɣöö jɛn ni than wi̱i̱ yat lo̱k kɛ jɛ. But ɛn Jesus mëë ya nɔŋ. Kuanɛ wä kä Bible kɔn diaal ŋa̱c ruac Kuɔth. Mëë yɛ ben cɛ wä yak gɛ ni ŋut bi ta Moses kuanɛ ben i̱ wä bä kä bɛ nyɔɔth dhi̱tni. Kä Jɔ̱ɔ̱n mëë yɛ ben yɛ wä rial ni kɔakä kä. Ni than ɛ wä yat ɛ ram ɛ rial ni kɔakä kä. Mëë kuany yɛ mëëdan kä club a ɣɔth ɛ yɛn ɛ wi̱ni mi tɔ pany bi wun ti la competition ɛn ɛ Par Kuol. Ɣöö ci Par Kuol cɛ duɔɔc cɛ bä naŋ. That is why cɛ wä ben a pany kɛ wi̱cdiɛn kɛn juur mä ɛ yɛ guic raan kɛ tɛɛr ni ko̱r kä Equatoria. Mä yɛn ɛn ma bi a gär a thar Jubɛ. I̱ a thimɛ lat ɛ ni than wi̱i̱ yat. True ko̱r ɛ kä Bentiu thimɛ lat ɛ ni than wi̱i̱ yat. Cikɛ ruac nɛ i̱ diaal kɛ thilɛ buɔy. But ku kuɛn wä käm a piny yɛn te dhɔra kɔn nyuɔ̱ŋ. Ɛn kɛn kɛn pany yɛn ɛ da̱a̱ ya Riɛk Macar. Ca yɛn puɔ̱ny ma päth ca naŋ raan nakä jɛ cɛ ci nɛy da̱a̱ ŋuan ci wä ni mun. Kä thil ma kämɛ naath. Which mean that yɛn tia duer. Ŋa̱c jɛ kä club house. Nɛy ti mi̱th kɛ kuän. Nɛy ti, you are not in control of them. You don't feed them. Bikɛ pär gɛrɛ, bikɛ gɛr ŋäc wɛn. Na carɛ tɛth kärɔ̱diɛn, na ta̱th kärɔ̱ kärɔ̱diɛn. Cɛ ŋän la gɔaa thɛ ŋän la gɔaa mɛn dee wä piny right now. Dee wä ni dhɔra, dee nɛ kä, dee rɔ guɔ̱t dee ni, dee rɔ guɔ̱t dee ni, dee yo̱ burä ŋän ran a yo̱. Kɛ buɔ̱m dee mi ɛ jiä, cam wä nɛ det kɔ ti kɔn te bi tew, kɛ bɛl kɔ ti te bi tew, thilɛ ta yin nɔŋ kɛ leadership ta yo̱. Lakin ŋän dee a yo̱ bä yɛ moc support ŋän bä rɔ yo̱ cɔl general wä nɔ kä payamda. Ji̱n a dhɛ biŋ pär wuɔ̱cnɛ wi̱ni ŋäc wi̱i̱ ɛn ɛ ba̱thi̱n. Woc ɛ ji̱ bä kä thiɛl kɛ jɛ puɔ̱nydɛ kua̱r woc raan. Biŋ pär wuɔ̱cnɛ dhɔra nɛ thɔŋɔ kä kui̱ wen ɛ beŋ ɛ wen ɛ ciɛ ŋäc ci ŋä no̱ŋ dɛy ci ŋä no̱ŋ tayin. Thil mi leading as a leadership. Lar ŋän ɛn ɣöö ŋän bä affiliate kɛ you kɛ ɣöö tanɛ kɛ the same cause. Like you are not in control. Ɛn gar darɛw, gar darɛw liɛŋɛ jɛ ɣän mi tɛkɛ mi gäyɛ ma dhɛnɛ guɛyɛ ɣä mɛ ɣän kualɛ lät cɛ la ba bɛrɛ liniɛn nɛ. Ɣän min gäyä ala ɣän kuaya pa̱a̱t ni kun. Ma pa̱a̱t ni kɔc ci important ma kɔn nuɔrä ma kɔn nuɔrä pa̱a̱t ni kɔc ci important la ni nuɔrä kä kɔn South Sudanese. Kä ni ci mi lɛrɔ kä South Sudan ŋuɔ̱n kɔn kɔn diɛl. Tanɛ kɛ pom ni ni tanɛ kɛ brothers ŋän a thɛrɛ ŋän. Go̱rɛ jɛ ɣöö my argument dee jɛ directed to your party. Based on the platform of the party. Let's talk as individual, let's talk as people. So it may be personal. Got it. Right now, right now, people. Let's talk as people. Actually, talking kɛ personal thing. Okay, okay, sure. To stay away from IO, what is your opinion? Could you allow me to Got it, sure. Yeah. Dominic. Hi. Dominic, ma good to see you, ma good to see you, ma. We'll next time. Got it, sure. Go bye. Cɛ jiɛn. Wa lɔŋ bä yɛ cɔl kɛ weekend. Right, God bless you guys. Thank you. Banɛ bɛ lat. Ɛ riɛk ɛmɔ riɛk mi dit cuɔl. Yeah, ɛlɛ wä kɛ weekend, please join me kɛ Saturday. Banɛ bɛ lat, okay? Kɛ mɛ lat inɛ duŋ ay wä banɛ bɛ lat. Yeah, banɛ bɛ lat, banɛ bɛ lat. Raan bä moc rɔɔd kɛ warɛgak kɛ ɣän ci bi ruac kɛ individual. I want to direct my challenge to party. Thank you. Yeah, thilɛ riɛk ɛnɔ. Ɛn ɛ ŋära ɛn a ɣöö. Gua lɔŋ nyaŋ duɔ̱ɔ̱r ti lɔ itɛth, gar ma ilɔ itɛth. Ɛn let God bless you. Gua wec gua̱a̱r cɛ gua ɣän bä gäk. Ala ɣöö ci na lɛ bä muɔ̱ɔ̱ŋ, ɣän ka̱cɛ go̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee wä kä nɔmɔ. And you can even see it la ɣöö kuayɛ dɔc. Mi wayɛ go̱r ɣöö bä topic mi la duŋ party ba nuŋ nhial. Yes. SPLM-IO ŋotdɛ kuɛ survive. Wi̱i̱ yɛt mi tɛkɛ nɛy ti guɛy kɛ jɛ ciɛ bɛl kɛ jɛ, ɛ tɛkɛ mi jiääk mi yɛ lɛl, thilɛ mi jiääk mi yɛ lɛl. Dhɔr ca ja ba̱ny kɛ piny baaŋ mi ci ram mi nhiam cɛ jiɛɛn bi ram mi rɛwdɛ bɛ te thi̱n. Tin lätdɛ kɔn ji̱ IO nhɔk nɛy kɛ. Jɛn dɔ̱ŋ dee lar yɛ wun. Kɛn coming Saturday, I will come kä bä ben kɛ notes mi gɔaa. If you want to debate me, I will debate you. But today, ca limited to min cä lat kɛ nhiam, ba bɛ lueni nhiam maari, ɣän a kua kɔn ku lut ɛ ɣöö nyiri, kiɛ kɛ min cä lat nhiam a thorɛ lɛ loc thi̱n. Ɣän ɛ Kuoth malä, a te kɛɛl kɛ yɛ. Bia te mal. Ci lɔc tɛth kɛ yɛ wec gua̱a̱r. Pani, thank you.